face, and then we got into a conversation about stuff to do, and then it went on, and now we are on the program. I still haven't washed my face. Oh, isn't that embarrassing? Okay. But that's even more embarrassing for me. I didn't even know we were on air. Oh, that's all right. But the topic today, though, I mean, it is really, really interesting. By the way, I began the show with a song by คุณใหม่เจริญปุระเสียใจได้ยินไหม How can that be related to the program today? Can you make a connection? Could you tell me the name of the song again, please? เสียใจได้ยินไหม We are sorry. You know that? Oh, that's perfect. I can imagine Yingluck singing that when the army organizes the coup and the Democrat killers are back in power again. Oh, that's what she'll probably say. Oh, I'm sorry. Really? That is your prediction, is it? Is it your prediction? Unless things change radically, yeah. Wow. Okay, let me translate this. This is interesting. This is a statement to underline. Okay. All right. ท่านผู้ฟังครับพี่น้องคนไทยครับก็คุยกันเพลินนะครับเปิดรายการวันนี้เปิดเพลงพิเศษหน่อยเสียใจได้ยินไหมนะครับคุณเอสตาบานอาจารย์เอสตาบานก็มาอยู่กับเรานะแล้วผมก็บอกว่าวันนี้ตื่นมาเนี่ยก่อนเข้ารายการเนี่ยนะประมาณ 15-20 นาทีเนี่ยผมก็ยังไม่ทันได้ล้างหน้าเลยเข้ารายการเลยแล้วก็คุยกับคุณเอสตาบานแล้วก็ไปเชิญพี่น้องที่ Facebook นะครับมาช่วยกันจัดรายการแสดงความเห็นแต่ว่าน่าสนใจที่สุดนะวันนี้ผมก็บอกว่าเราเปิดรายการด้วยเพลงเสียใจได้ยินไหมนะครับของคุณใหม่เจริญปุระแล้วก็พออาจารย์เอสตาบานทราบผมก็บอกถามอาจารย์ว่าแล้วเพลงนี้มันเกี่ยวกับสถานการณ์หัวข้อวันนี้ไหมนะหัวข้อวันนี้คือคุณยิ่งรักเพื่อไทยแล้วก็คนเสื้อแดงเนี่ยมันมีความสัมพันธ์อะไรกันยังไงอาจารย์เอสตาบานบอกน่าสนใจนะเดี๋ยวเราต้องไปถามเขาละว่าทำไมเขาคิดอย่างนั้นนะอาจารย์บอกว่ามีเพลงเสียใจได้ยินไหมเนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่คุณยิ่งรักจะต้องร้องในยามที่ทหารทำการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พรรคแมลงสาบได้ขึ้นมาเถลิงอำนาจอีกครั้งน่าสนใจนะครับโอเคอาจารย์Emilio what do you have for us today Oh, I'm sorry, what was the question again? I didn't hear. What have you prepared for us today? Oh, okay. Well, today, in today's lecture, the fourth in the Forward with Thailand series, okay, we're going to look at Yingluck, Per Thai and the Red Shirts. Okay, I think this is a good moment to do that because Yingluck's been the official Prime Minister now for about 9 months, and it's a good time to to have a political stock take of the situation. Okay. Do we have anybody else on the show today? Let me go to the C box. One moment. I'm expecting Victor, but I guess he's tied up in his business right now. Yeah. But I do expect some folks from LA to join us. Actually, let me communicate with them in terms of how we go about, having them in the program. Let me speak to them in Thai then. Mm-hmm. Okay. Then we'll come back to your lecture. Okay. Thank you. พี่น้องครับตอนนี้รายการเราเปิดแล้วนะครับ Forward with Thailand วันนี้เป็นเลคเชอร์โดยอาจารย์เอสตาบานนะครับอาจารย์ Emilio Esteban เป็นอันที่4แล้วนะครับเราได้พูดถึงอันแรกเรื่องของโลกอินเทอร์เน็ตกับการหมิ่นเจ้านะครับแล้วมาที่2นี่เราพูดกันว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นรัฐฟาสซิสต์หรือเปล่านะครับแล้วพอมาอันที่3เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงมีอะไรเนี่ยอาจารย์ Emilio what was the topic for last week and trying to remind the audience. Last week we had Andrew McGregor Marshall. Right. The topic was it's here. It's in the notes. Last week was Ananda Maidol, an open and shut case. Thank you. ครับลืมไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณแอนดรูว์มาร์ชัลแอนดรูว์แมคเกรเกอร์มาร์ชัลก็มาพูดกับเราในเรื่องของคดีนะรัชกาลที่8นะครับแล้ววันนี้เนี่ยหนักเลยก็คือว่าไปดูประเด็นของพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็คนแสดงเนี่ยนะครับมันมีประเด็นอะไรบ้างโดยเฉพาะยิ่งรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะครับวันนี้ต้องฟังนะครับว่า
คำถามมุมมองของคนต่างชาติเนี่ยเขาคิดเป็นอย่างไรส่วนพี่น้องคนไทยที่บอกว่ารักคุณยิ่งรักนะครับรักเพื่อไทยเชียร์คุณทักษิณหรือจะเกลียดกันไปเลยในวันนี้ผมได้เปิดโอกาสให้แสดงความเห็นนะครับที่หน้า Facebook ผมได้ตั้งประเด็นเอาไว้นะครับเชิญฝากความเห็นได้เลยแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องสามารถจะโทรเข้ารายการนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะโทรได้จากทั่วโลกเลยนะครับดูได้จากหน้ามหาวิทยาลัยประชาชนนี่แหละผมไม่แน่ใจว่าจะมีพี่น้องท่านสะดวกโทรเข้ามากันกี่คนแต่ว่ายินดีต้อนรับเลยนะครับถ้าพี่น้องจะโทรเข้ามาเบอร์โทรนะครับแป๊บหนึ่งนะครับถ้าโทรจากประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นเนี่ยของประเทศไทยก็คือหมายเลข1นำหน้าก่อนนะครับแล้วเบอร์โทรก็คือนะครับ323-306-4406นะครับโทรก็มาพูดคุยกันได้นะครับย้ำอีกทีนะครับเบอร์323-306-4406ท่านสามารถหาเบอร์นี้ได้จากหน้าของมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับผมขออนุญาตเช็คหน้าจอนี่อาจารย์ในไม่รู้ I still see the video was made private by the owner I just want to make sure that the audience in front of the university radio station can actually be hearing us now okay one moment please okay they can hear it in my blog I've left a message on stop กับเจ้าไม่ได้แปลว่าต้องไปฆ่าฟันเจ้านะครับโอเควิธีถ้าจะช่วยเจ้าก็ต้อง I think that's the sound from the 24-hour radio I'm sorry about that but it looks like it's working now okay all right are you sure let me double check to make sure okay okay here we go all right all right oh sorry that effect all right so it's working right now yes great so yes the audience knows now but I guess we'll go through your lecture like so that they get the idea and then they can share theirs later how about that I'm sorry could you repeat that please oh sorry we'll go through what you have sure first and then after that like maybe after an hour or so or maybe depending on the length of your lecture then we'll let the audience join us Oh, they can join us at any time, Dr. Kanding. If they want to say something, if they want to react or express a different point of view, they're quite welcome to call in and speak to us directly if they want to. Okay, I'll let them know then. But for sure, they will have their opinions shared via Facebook and also C-Box. So I'll try to look around for what's connected with exactly what you're saying at each moment. How about that? Okay, good. Yeah, they can speak in Thai as well if they want to, because you can translate into English for me. I don't mind. Yes. Okay. Thank you very much. I'll let them know. พี่น้องครับทั้งอาจารย์อเมลิโอนี่ก็จะให้เลคเชอร์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าพี่น้องมีความเห็นอะไรเนี่ยสามารถจะคอลอินเข้ามานะครับโฟนเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเราก็จะรับสายแล้วก็จะคุยกันไปส่วนพี่น้องที่ถ้าไม่กล้าพูดนะครับนะก็สามารถจะพิมพ์ที่หน้า C-Box ได้นะครับวิธีใช้ C-Box ก็ไม่ได้ยากนะครับสามารถจะใส่ชื่อเข้าไปเสร็จแล้วก็พิมพ์คลิกเข้ามาโปรไฟล์แล้วก็เขาก็จะถามว่าจะใส่พาสเวิร์ดอะไรนะครับใส่พาสเวิร์ด2ครั้งปุ๊บแล้วก็เขาก็จะให้ล็อกอินเข้าไปจากนั้นก็สามารถจะใส่ข้อความโพสต์ข้อความได้เลยนะครับผมอาจจะฉุกละหุกนิดนึงเพราะจะต้องดูกันหลายหน้าแต่ว่าน่าจะโอเคนะครับน่าจะไปกันได้ขออนุญาตดูหน้า C-Box นิดนึง I'm trying to communicate with people in the C-Box right now and see what they have okay okay good okay and in my blog as well stoplessmeasures.blogspot.com this is going out live in my blog as well so there'll be people listening there okay could you please post that link on the C-Box at the university's website sure I'll do that now all right no problem all right thank you ครับคุณอเมริโอก็จะโพสต์อีกลิงก์หนึ่งนะครับที่พี่น้องเข้ามาฟังได้วันนี้ถือว่าจะเป็นการเสวนากันก็เป็นเลคเชอร์กึ่งเสวนานะครับคืออาจารย์เอมิโลก็ได้เตรียมประเด็นเตรียมคำถามมาสำหรับพี่น้องด้วยพี่น้องก็มีส่วนนะเข้ามาร่วมกันตอนนี้คุณมอนเดียวนะครับบอกว่าเพิ่งกลับจากอเมริกาเมื่อ2 วันมานี้เองอยู่อเมริกาก็วุ่นกับลูกจนกลับแดนสนธยาโอ้โหครับก็ครับขอบคุณครับอันนี้ก็เป็นแฟนติดตามกันมานานนะครับก็ตอนนี้คุณมอนเดียวอยู่นะครับแต่อีกหลายท่านนะครับที่ยังไม่เข้ามานะครับพี่น้องทาง LA ต้องเรียกกันหน่อยแล้วนะครับเมื่อคืนเราก็ผมเมื่อวานนี้เดินทางนะครับ
ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาได้สื่อสารกับพี่น้องเต็มที่แต่วันนี้บอกเลยว่ารายการมาแล้วนะครับโอเคขออนุญาตพิมพ์นิดนึง Okay. Well, I've posted it on your university page using the name CCC. Okay, so anybody can go to my blog and listen to this program from there as well. Thank you very much. Thank you very much. Okay. And I think people at Mot Dang Lom Chang, the Facebook group, are probably aware of it. But okay, I haven't seen much comment yet. But except the one statement that stands out right here, short but interesting. เลิกหวัง She says เลิกหวังก็ไม่ผิดหวัง If you don't expect and you won't be disappointed. That's kind of interesting. I guess that's something. If you don't expect, you won't be disappointed. Well, I mean, why bother voting? I mean, when you vote, it's because you have expectations. You're bound to be no? You're bound to be disappointed if you vote and then nothing happens. Right, you should be disappointed, and in fact, you should keep hoping. You should keep expecting. You should keep actually demanding, right, from the government that you elected by yourself. Absolutely. You know, it's the Thai way of expressing their like it's sort of sarcastic. You know what I mean? It's very negative, isn't it? I mean, the whole point of voting is because you want change, and it's almost self-defeating to say that. No, keep kicking at the door. Keep kicking at that door, and eventually you'll get what you want. Oh, please let me communicate this to our folks in Thailand. You know what, Ajahn Emilio, Thais do have that sort of indirect way of expressing their opinions that are not necessarily constructive. You know what I mean? Like they would say something, you know, with sarcasm and you know indirect connotation. In this case, it's just you know you shouldn't have voted for them or you shouldn't have put your you know leave your expectation to them or something like that. No, never. A politician. You never build your dreams around a politician. They're there to work for you. Interesting. You see, like a Western way would be usually positive, or you only put, you know, positive thinking, positive statement, sending positive vibes to people around you. But that's something I have learned myself too. So we should keep hoping, we should keep expecting the Thai party to do what they should be doing. And Dr. Pyengding, sure. Keep agitating. That's the key word. So that would pressure the government to do it. That would keep the momentum of your movement forward as well, right? Well, they'll probably say that they'll probably try and pretend that they're cool and that you know just keep quiet and they'll go away. We're not going to go away. A lot of people are very happy with Yingluck's you know look, let's say, you know, in costumes. Yeah, that's something on my side. Yeah. You know, she's now got to do with anything. Yeah, she's now in Korea, and then you know she's in the Korean traditional costume, and you know, she's pretty. So what did you say about that to Thai? Looks like you're one of the Yingluck fans, no? Please. Look, the way Yingluck wears her clothes and her hanbok, it's pink and turquoise. It's got nothing to do with what people voted her. Yingluck is not a mannequin. She's not a shop window mannequin. She's got a job to do. That's what she gets paid to do. She's not a fashion model, okay? She's Prime Minister, and I think Thai people are letting her off the hook far too easily. They need to ask more questions. Wow. Okay, let me translate this to the fans of Yingluck. ผมก็ขึ้นต้นรายการเนี่ยเอาแบบสนุกก่อนนะครับก็คุยกันว่านี่นะผมได้อ่านความเห็นของคุณเรือนนะครับที่มดแดงลมช้างว่าเนี่ยเลิกหวังก็ไม่ต้องหวังนี่ในสไตล์ฝรั่งเลยพอพูดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยนะผมแปลให้ฟังปุ๊บเนี่ยก็ผมแปลว่าไอ้เนี่ยคือถ้าเราไม่ expect อ่ะไม่มีความคาดหวังไว้เนี่ยเราก็ไม่ต้องผิดหวังผ
ออาจารย์ได้ยินงั้นปุ๊บอาจารย์ก็บอกโอ้ไม่ได้เลยนี่อย่างเนี้ยนะคือเราจะเลิกหวังได้อย่างไรเพราะเป็นคนที่เราเลือกไปกับมือคือพูดอย่างนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีในเชิงความคิดในเชิงลบอยู่นะเลิกหวังได้อย่างไรเราเลือกไปกับมือเราก็ต้องให้เขาทำงานให้เรานะไม่งั้นมันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นจะต้องโกรธต้องแสดงอาการไม่พอใจนะแล้วก็จะต้องกระตุ้นให้เพื่อไทยทำงานให้หนักผมก็บอกว่าแฟนๆที่เมืองไทยเนี่ยเขาเห็นคุณยิ่งรักเนี่ยดูแต่งตัวดูดีบางคนเขาก็ชอบนะอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ไปที่เกาหลีแต่งตัวใส่ชุดเกาหลีก็น่ารักนะเอาอาจารย์เมโลก็รีบเข้ามาเลยว่าอะไรกันเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวนี่มันไม่เกี่ยวกับการทำงานเลยนะเราเลือกคุณยิ่งรักไปนี่ไม่ได้เป็นแฟชั่นโมเดลนะเป็นนางแบบอะนะเราเลือกเข้าไปทำงานเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่าไปยึดติดกับรูปลักษณ์แล้วก็ลืมว่าเธอควรจะต้องทำอะไรอาจารย์เมโลYeah, okay. All right then. Well, thank you, Dr. Bimling, and sawadee up to everybody listening on Napachoy USA, and those of you who are listening in the I beg your pardon, in Thailand, which is approximately about, I think it's 9:30 over there. We've just recently changed our clocks in Europe, of course. It is now 4:30 in Europe because in summer we change the time. You see. Oh, you do too. Yeah, it's quite confusing. Yeah, we just did that as well, like 2 or 3 weeks ago. Yeah. Okay. All right. Now, shall I tell you a little bit, Dr. Pyanding, about today's program? As you can guess, please go ahead. I'm sorry? Please. Thank you. Now, we're talking about Yingluck, of course, the fashion model, per Thai and the red shirts. It's a stock take of Yingluck Shinawatra's government over the last 9 months. The program is going to examine the pre-election promises made by Yingluck and her government on the issues of human rights, lèse-majesty law, and we're basically going to ask a question: has Yingluck kept her promises so far? As an introduction to the program, well, Yingluck's pact with the palace, the army and the royalists, which nobody can deny. Not to touch lèse-majesty law leaves progressive red shirts, progressive liberal democratic ties with two options now. We can either remain silent in the hope that Yingluck will one day keep her promises to review lèse-majesty law, which is what she promised, and to improve human rights, or we can challenge Yingluck's government and her alliance with the royalists. Those are the options that we have, and in this lecture we're going to be looking at some of these aspects. Dr. Pyanding. Well, thank you very much. This is really interesting. ครับพี่น้องครับรายการวันนี้อาจารย์อมิเลียเนี่ยจะเลคเชอร์นะในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับจะบอกว่าเมื่อ9 เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับในระยะ9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณยิ่งรักษณ์เนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับแต่ว่าพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่จะต้องมามองก็คือคุณยิ่งรักษณ์ดูเหมือนว่าจะไปเรียกว่าไปเคี่ยเสียกันนะครับไปทำสัญญาลับๆอะไรกันกับทางวังทางทหารแล้วก็กลุ่มคนที่รักเจ้าทั้งหลายแล้วก็บอกว่าจะไม่แตะต้องกฎหมายหมิ่นนะครับทีนี้ปัญหาก็คือมันก็จะทำให้คนเสื้อแดงที่หัวก้าวหน้าเนี่ยก็มีอยู่แค่2 ทางเลือกนะครับคือว่า1ก็คือเงียบๆซะนะก็หวังว่าสักวันนึงยิ่งรักก็น่าจะรักษาสัญญาแล้วก็เอากฎหมายเกี่ยวกับการหมิ่นเนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะก็คงจะหมายถึงอย่างอื่นด้วยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเรื่องของการปรับปรุงเรื่องสิทธิมนุษยชนพื้นฐานเนี่ยครับนะโดยเงียบแล้วก็หวังว่าสักวันเธอต้องทำนะครับหรืออีกทางนึงก็คือท้าทายรัฐบาลคุณยิ่งรักเลยนะครับท้าทายกลไกที่รักเจ้าทั้งหลายกลไกโบราณทั้งหลายเนี่ยนะครับการจะทำอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณอาจารย์เอเมเลียก็จะพูดถึงประเด็นต่างๆเกี่ยวกับคุณยิ่งรักษณ์นะครับกับทางวังกรณีของนักโทษต่างๆทางการเมืองอาจารย์สุรชัยต่างๆนะครับ proposal คือข้อเสนอของนิติราษฎร์ต่างๆเนี่ยว่าที่การที่แก้112มันจะเป็นยังไงนะครับหรือในคดีความที่เกี่ยวกับการหมิ่นทั้งหลายแล้วก็เรื่องของหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญของการเลคเชอร์วันนี้ครับอาจารย์เอเมเลียอาจารย์เอเมเลีย are you there? Your pardon, can you hear me now? Yes, I can. Yes, please. Okay, sorry about that. Technical problem with the microphone again. Now, Dr. Pyanding, the pro-free speech progressive lobby within the red shirts
I feel are being dismissed by Yingluck and her supporters as being the radical wing of the red shirt movement. Now, I don't agree with this because the issue of lèse-majesty and human rights was there before the election. And I think that when Yingluck's voters demand that she keeps her promises, that this is in no way radical. I feel that this label that we've been given as being radicals is a way of trying to marginalize and silence us. But what I would say to progressive red shirts is that Yingluck made a promise on these issues, and she's trying to sweep them under the carpet just to please her new royalist and army allies, and she shouldn't be allowed to get away with it. I think we need to make Yingluck keep her promises. Dr. Pianding. Thank you. ครับอาจารย์อมิโลเริ่มต้นประเด็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการพยายามจะเลเบลนะใส่ร้ายป้ายสีคนหัวก้าวหน้าคนแสดงหัวก้าวหน้าเนี่ยว่าเป็นพวก radical ซึ่งแปลว่าพวกสุดโต่งทำอะไรรีบร้อนเกินไปทำอะไรรุนแรงเร็วเกินไปนะครับนะแล้วอาจารย์ก็บอกว่าที่จริงในเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องถูกนะครับเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่านะการกระทำอย่างนี้มันที่จริงแล้วมันเป็นการกระทำในการที่จะพยายามเบียดเสียงของแดงหัวก้าวหน้าออกไปนะครับเป็นการ marginalize หรือบางการคือเป็นการปิดปากไม่ให้เสื้อแดงที่เป็นหัวก้าวหน้าได้พูดนะครับที่จริงแล้วเนี่ยนะครับแดงหัวก้าวหน้าจะต้องจัดการกับคุณรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ด้วยการกระตุ้นไม่ให้เธอซ่อนปัญหาไว้ใต้พรมนะครับเข้าไปแก้ปัญหาจริงๆนะครับไม่ควรจะหยุดนิ่งเฉยนะเพราะฉะนั้นการลุกของแดงหัวก้าวหน้าในสายตาอาจารย์อมิโลเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำอาจารย์อมิโลBasically, Yingluck Shinawatra has formed a pact with the palace, with the army, and even with the PAD, who have promised not to go out into the streets. And in return for this pact that she has made with the elite, we're expected to remain silent on the issue of lèse-majesty and political human rights, etc. That seems to be the promise that she has made her new royalist allies, and that is why Yingluck has promised not to touch 112. And the question that I want to pose to students listening to this lecture today is, how should we react? Thank you อาจารย์นะพี่เลี้ยวอาจารย์อมิโลระบุชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ไปตกลงเกลี้ยเสียนะทำสัญญากับทางวังทางทหารแล้วก็แม้กระทั่งทางพันธมิตรเองในสัญญานี้นะครับก็เป็นสัญญากับเรียกว่าเป็นกลุ่มNew Royal Allies นะครับเป็นภาคีคนรักเจ้าใหม่ของทางรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์แล้วตรงนี้แหละก็ทำให้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยดูเหมือนว่าจะนิ่งเฉยกับกรณีของกฎหมายหมิ่นแล้วก็นักโทษทางการเมืองไม่รักษาสัญญาไม่แตะต้องสิ่งเหล่านี้เลยเป็นสิ่งที่เราไม่ยอมไม่ได้นะครับนี่คือคำถามก็คือว่าจะทำยังไงดีสำหรับพี่น้องไทยพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายนะครับอาจารย์อมิโลOkay, so I think for the benefit of everybody, so that we all know what we're talking about, I think it's important that we understand and we try to label this situation, because I think a lot of people have not really thought about what's happening in Thailand. If you ask me, how would I label the present situation in Thailand, I would say to you that what we have in Thailand is a new royal order. And Yingluck is a keystone, a key factor in that new royal order. And basically, we have to ask ourselves, is this going to work? Is this new royal order going to lead to reconciliation in Thailand? And, well, I'm going to look at 4 aspects. I'm going to look at the pardon decree that Surachai Sagan has asked Yingluck to grant. I'm going to look at the Nitirat proposal to amend 112. We're going to talk about lèse-majesty, persecution, etc., the arrests. And finally, we're going to look at human rights, which is possibly the most important one. Dr. Pianding.
Thank you อาจารย์เอมิโลบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์มีกำลังถูกใช้เป็นเรียกว่าเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนอยู่ในระบบที่เรียกว่า New Royal Order นะครับก็แปลว่าตอนนี้ในราชวงศ์มีกำลังมีการปรับตัวสร้างจัดขบวนอำนาจใหม่นะครับจัดความเรียบร้อยของในทางวังเนี่ยอาจจะเป็นการเปลี่ยนราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ละหรือว่าจะเรียกความรักความศรัทธาคืนมาเนี่ยแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะนำไปสู่การที่จะปรองดองกันแล้วก็ให้เจ้ายังอยู่ว่างั้นเถอะนะครับการจะทำได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ยอาจารย์มิโรจะดูใน 4-5 เรื่องนะครับดูว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับมีความเป็นรอยัลลิสต์เป็นคนรักเจ้าเนี่ยขนาดไหนยังไงนะครับกรณีของคุณสุรชัยแท้ด่านว่าจะขออภัยโทษเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรข้อเสนอของคณะนิติราษฎร์นะครับหรือการลงโทษพี่น้องไทยที่เกี่ยวกับกฎหมายหมิ่นเนี่ยแล้วเรื่องของ human rights ต่างๆทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประเด็นที่อาจารย์ขมวดเข้ามาด้วยกันในภายใต้ชื่อของว่า New Royal Order นะครับอาจารย์เอมิเลีย Are you still there? I guess a little bit of technical. Oh, okay. All right. I'm sorry about that. No keep problem. having these technical problems. It's all right. So I beg your pardon. No now, problem. Okay. So the new royal order. The new royal order is now faced with a bit of a dilemma. They have formed an alliance with the palace, with the army, and with the elite. And suddenly, Sulichai Sadan, one of the political prisoners of conscience who are serving sentences for lèse majesty, has written a letter to Yingluck Shinawatra. 8 prisoners in total have requested a royal pardon from Yingluck, from her government. The law allows for this under the Criminal Procedure Code. Prisoners who have been convicted can seek a royal pardon from the government. Dr. Pyangding? Yes, thank you. ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อาจารย์บอกว่า New Royal Order เนี่ยนะฮะมันก็เจอกับปัญหาที่ยุ่งยากมากนะเป็นไดเลม่าแก้ยากคือตอนนี้เนี่ยกลุ่มของคุณสุรชัยแท้ด่านนี้ได้ส่งจดหมายนะครับส่งจดหมายไปให้กับทางรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ว่าให้มีการขออภัยโทษนักโทษ8 คนนะครับอาจารย์มิโล Now, the prisoners who have asked for a royal pardon from Yingluck, not from the king, are Sulichai Sadan, of course, Nat Sathya Pompisud, Suchard Nak Bangsai, Joe Gordon, the American citizen, of course, Suryankuk Poi. Do you remember him? He was the one who was accused of making a phone call to Siriraj Hospital saying that there was a bomb in that hospital. Not true. Satyan Ratanawang, beg your pardon for my pronunciation, and Wanchai Saitan, of course. And Dato Peter, of course, Danalisa Champion Sopakko, of course. All of those people, 8 prisoners, have now asked Yingluck's government for a royal pardon. And guess what the reaction from Yingluck, the present Prime Minister, was when she was asked the question, have you received the letter? Can you imagine what the reaction was, Dr. Pyangding? Oh, it would be something quite difficult for her. Well, actually, difficult, but not untypical. What's basically she said, she's basically, according to political prisoners in Thailand, the Prime Minister, Yingluck, is clueless that the letter was addressed to her and that it has been sent to her. She has absolutely no idea, it seems, that these 8 prisoners have asked her in a letter to grant them a royal pardon because they're suffering in prison. And she doesn't even appear to know about this letter. How is that possible? I think it's possible because Yingluck has temporary amnesia where it suits her. For example, everybody talks about her level of English. She doesn't understand.
she understands perfectly well. Her level of English is excellent. Maybe not spoken English, but her level of comprehension is very good. It's just that Yingluck plays on these things. She pretends that she doesn't understand. She pretends that she hasn't received a letter. But in actual fact, she's received a letter and she's seen it. She just doesn't want to deal with this issue. Ooh. One quick question. I didn't hear the name Somyot in there, or did you just mention it and I didn't get it? No, now it's curious that you should ask me that, Dr. Pyandin, because Somyot is not included in that list. I don't know why, but the biggest surprise for me and for Freedom Against Censorship in Thailand, I know, is that Kenny is not included in that list. Tantawood, the alleged webmaster from Nopachoy, USA, his name is not on that list either. And that rather surprised me as well, actually. And also, Kong is not on the list. No, it's we don't really know why. Simply because Ajahn Surachai is a little old, so he is not really aware. He hasn't been following. But Somyot is right by his side, right? Well, I know that he shared a cell. He shared a cell with Joe Gordon. I can tell you that because I read that in one of the newspapers. He was sharing a cell with Joe Gordon. But I'm not sure if Somyot is in the same prison. To be honest with you, I'm not really sure. I'd have to look that up. But Kenny is there. Kenny is organising food parcels for the other prisoners. So I imagine that he's heard something about this. But again, I don't really know. Interesting. Why 8? Only these 8 people. All right, but let me translate this. Okay. Thank you. ครับมันมีประเด็นน่าสนใจคือว่าที่บอกว่าขออาจารย์สุรชัยเขียนจดหมายไปขอให้อภัยโทษเนี่ยจาก8 คนเนี่ยไม่ได้เขียนไปถึงในหลวงนะครับเขียนเรียกร้องไปที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะครับแล้วทีนี้ก็มีคนไปถามคุณยิ่งลักษณ์นะว่าได้รับจดหมายนี้แล้วคิดยังไงนะครับก็แล้วในจดหมายเนี้ยนะฮะมันมีชื่อหลายคนเลยแต่ว่ามันมีบางชื่อที่ตกสำรวจไปนะครับคุณเคนนี่นะคุณหนุ่มนะเมืองนนท์นะครับแล้วก็อากงไม่มีอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็คุณสมยศไม่มีใน8 คนนี้เราก็สงสัยอยู่มันเป็นเพราะอะไรนะทำไมไม่มีบางชื่อแต่ว่าประเด็นที่อาจารย์เอมิเลโอได้วิเคราะห์เนี่ยที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตอบคำถามทั้งว่าไม่ทราบเลยค่ะนะแล้วอาจารย์ก็วิเคราะห์ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเล่นบทเนียนนะครับเล่นบททำไก่ทำเนียนที่จริงเนี่ยได้รับจดหมายแล้วนะครับแต่ว่าไม่ต้องการจะเรียกตอบคำถามโดยตรงนะก็เลยทำเป็นว่ายังไม่รู้ยังถ้าเป็นคุณชวนก็เหมือนคุณชวนนะก็บอกว่ายังไม่ได้รับรายงานครับอะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็นอาการของคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าแม้กระทั่งภาษาอังกฤษนี่คุณยิ่งลักษณ์ก็ภาษาอังกฤษการฟังโดยเฉพาะการฟังนี่ถือว่าดีนะถือว่าดีเลยการพูดอาจจะไม่อะไรแต่ว่าจริงๆเธอระดับของภาษาเธอดีแต่เธอทำเป็นเหมือนกับภาษาอังกฤษไม่ดีนะเพื่อจะได้ไม่ต้องตอบมากไม่ต้องพูดมากนี่ก็เป็นข้อสังเกตของอาจารย์เอมิเลโอครับอาจารย์เอมิเลโอ All right, and thank you. Just a reminder, the listeners that they can call in and they can express their views at any moment. If they like what we're saying, if they don't like what we're saying, this is an open session and people can... Do they know the number where they can ring? Yes, please. Yeah, I did announce at the beginning of the program, but I guess they might be reluctant still. But we're still relatively new for the audience. So, but anyway, right now we've got a couple more people joining us on the C box. Kun Juno, Kun Wintry, they say good morning, so that means they probably just woke up or something. But anyway, we do have people listening to us, and let me see. Very good. Can let you start first, and we'll see that. Oh, may trick my brain. Okay. Oh, she's saying okay. She's still waking up. I think trying to get up. But let me go to Motdang Lomchang and see what people say over there, because I did ask them to share their opinions. Oh, there's something over here. Would you like me to read what they have? Yes, please. Yes, please. What do I think? Well, I think if we don't have Nayok Thaksin Shinawatra, truth wouldn't have come out. Thais would still be ignorant of the problems and allow oppression to go on. As for the Pure Thai Party, it is a political party in Thailand that has won the majority votes. So they should go on with their authority to according to the political path, normal political path.
The political games we have to follow all the political games, seek truth, and find answers to certain issues. Wait, we have to keep waiting. It may be long, but therefore we have to keep on believing, and allowing the government to administer its business. It's hard to expect other political parties, as an alternative right now. I guess political parties in Asia may be the same because they normally have the army backing them. Sorry, I'm reading and translating simultaneously right now. Nothing. The problem is that I can't hear what you're saying. Oh, really? The line is breaking up, and I can't hear anything that you're saying, Doctor. Oh, okay. Let me repeat that then. I'll try to summarize what I've just summarized. It's not necessary because I heard the first part, and I'd like to answer that if I may. Then go ahead. Go ahead. Yes. Okay. Please. Thank you. Now, Thaksin Shinawatra is not part of this government. Thaksin Shinawatra is not even in Thailand. People didn't vote for Thaksin Shinawatra, they voted for Yingluck. That's the first thing. Secondly, because a party wins the national election, it doesn't mean that nobody can question them. It doesn't mean that they have carte blanche to do what they like. This government is actually using the law to take away people's constitutional rights. They talk about doing things legally according to the law, but actually they're using the law, the loopholes in the law, to go back on their pre-election promises. And that should be challenged. Wow. Okay. Thank you very much. อาจารย์อเมริโอนะครับผมแปลความเห็นของคุณแสงจันทร์ปิ่นอนงค์นะครับขอบคุณมากๆครับก็บอกว่าถ้าไม่มีนายกทักษิณในความจริงต่างๆคงไม่เปิดเผยออกมานะครับคนไทยคงจะโง่งมนะครับอาจารย์อเมริโอก็ขอตอบเลยประเด็นคุณทักษิณนะครับอาจจะไม่ได้ยินทั้งหมดเพราะสัญญาณมันตัดไปนิดนึงแต่ว่าประเด็นคุณทักษิณเนี่ยอาจารย์อเมริโอย้ำเลยว่านี่นะคนไทยทั้งหลายครับ คุณทักษิณเนี่ยคนไทยไม่ได้เลือกคุณทักษิณนะครับไม่ได้โหวตให้คุณทักษิณโหวตเลือกคุณยิ่งลักษณ์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี่มันไม่ควรจะมาอยู่ที่คุณทักษิณละมันควรจะอยู่ที่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ทำอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วพรรคเพื่อไทยนะครับจะมาข้อที่2นะครับมาอ้างว่าชนะได้เสียงเลือกตั้งเหนือกว่าใครแล้วเนี่ยนะครับจะมาทำเป็นข้ออ้างว่าจะทำอะไรก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับจะมาทำผิดทำพลาดนี่ไม่ได้เหมือนกันว่ามีอำนาจมีเสียงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะการใช้กฎหมายของพรรคเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยเป็นการใช้ช่องว่างของกฎหมายนะครับในการทำลาย constitutional rights คือสิทธิตามรัฐธรรมนูญก็แปลว่าใช้ช่องกฎหมายเล็กน้อยไปทำลายสิทธิอันใหญ่ๆที่ได้รับการประกันในรัฐธรรมนูญวันนี้แรงแล้วก็น่าสนใจเลยนะครับพี่น้องครับอาจารย์ Emilio thank you All right then. Now, what is Yingluck going to do about this pardon decree? The law says that these prisoners are entitled to ask the government, the cabinet or whatever, to offer them a pardon for their alleged crimes. Okay, they have been convicted, and they have said that they're sorry, and they have said that they regret it. So, what is Yingluck going to do about this? He can't ignore this issue, and what is clear is that rejecting their royal pardon will be seen as an act of ungratefulness on the part of the government. These people came to power, okay, on the back of an anti-112 vote, and they owe all those who have been sent to prison their rights. They risked their liberty, okay, fighting for the cause, and Yingluck now has to pay them back, and she has to grant them the royal pardon, because if she doesn't, what will happen is that she will lose popularity among the red shirts, who will say that she has abandoned these people. Wow, Ajahn Emilio, actually Kun Parat Phang Singha has just corroborated you, saying briefly, asking
when are you gonna take all those red shirts out of prison? Okay. When am I going to take them out of prison? Okay, this is sounds. You in this case, I guess would be to Kun Yingluck. The you here would be Kun Yingluck. But you go ahead, Ajahn Emilio. Okay, all right. This sounds a little bit like what Charlam says. Charlam says all they do is talk, but where is their power? Listen, I don't have the power to get these prisoners out of prison, but I do have the power to put the king in his place. I don't have to obey lèse majesty law unless I want to, and for as long as those prisoners are going to stay in prison, I'm going to dish the King of Thailand left, right, and centre. Okay, thank you. ประเด็นเรื่องของการขออภัยโทษเนี่ยนะครับคุณรัฐบาลคุณวิรัตจะทำยังไงดีอันนี้เป็นคำถามที่ไม่ง่ายนะครับคือone moment ถ้าเป็นการปฏิเสธอาจารย์ไม่รู้บอกว่าถ้าปฏิเสธไม่ยอมรับคำร้องขอที่อาจารย์สุรชัยขอไปเนี่ยนะให้มีการอภัยโทษให้8คนเนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าเป็นการทรยศประชาชนเลยอาจารย์บอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้เข้ามามีอำนาจนะครับคนที่หมิ่นเจ้าคนที่ทำผิดกฎหมายคนที่เลี่ยงยอมเสียอิสรภาพของตัวเองตรงนี้เข้าไปเนี่ยนะครับทำสิ่งเหล่านี้ได้ช่วยทำให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ขึ้นมามีอำนาจเพราะฉะนั้นถึงตอนนี้ก็ต้องช่วยเหลือเขาแต่ถ้าไม่มีการช่วยเหลือเราก็ต้องลุยกันต่อนะครับจี้เข้าไปเลยนะครับนะเป็นประเด็นที่ทิ้งกันไม่ได้นะครับอาจารย์เอมิเลีย The fact that these 8 prisoners have to return to Yingluck is very telling. They know they're not going to get justice from the palace. They know that the king has gone back on his word. They know that what he said in 2005 was only talk. And it'll be interesting to see if Yingluck is going to turn their back on them too, in the way that the king has done. But if she does, there will be a political price that she will have to pay, because there are a lot of Thai people, a lot of Thai red shirts, who are not going to accept Yingluck turning down a royal pardon for these prisoners. That's really interesting. Ajahn Emilio, I would like to inject a thought that I just had about not having Kenny, Kun Num, and even Akong. I guess it has for anyone to be pardoned by the king. They have to have been convicted. That's right. Right. So I guess maybe the cases of Akong and all the rest maybe is still pending, like they're still filing their petition. I guess I'm not sure if that is really the case, because I haven't been following news about Akong's, Kenny and Num. Well, as I understand it, Doctor, Kenny was sentenced to 13 years, and Akong was sentenced to 20 years. Right. So that guess that the cases are closed. Perhaps what you mean is that they are appealing against their sentence. Yes. Right. Well, maybe. I don't know. That could be a factor. I really don't know. I haven't read anything about that, but I know why Somyot is not included, because he hasn't been sentenced yet. I know that for a fact. Sure. But I believe that Tantawood Kenny was sentenced, and Akong as well. So they are eligible for a royal pardon. They have been sentenced, but I guess the court decisions haven't, reached the final one yet. Looks like they are impending. Ajahn Surachai, in fact, he himself admitted to, he pledged guilty. That's why he could be on the list of people to be pardoned. I mean, that's my understanding, but somebody out there might be able to help clarify with information they have. Well, it would be useful, but I mean, Dad Torpedo never said that she was guilty.
She never pleaded guilty. You're right. Yeah, she never said that she was guilty. Or maybe she has recently and we're not aware of, or what? I don't think so. It would have appeared in the press. Yeah, Dad sure. Peter has never said that she was guilty. All right, so this is not solved then. It's still No. Okay. Thank you. Let me translate what you said earlier to Thai. ครับอาจารย์เอมิโลก็บอกว่าคน8คนที่เขาไปขอคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับนะคงมี2สาเหตุ1เนี่ยเขาเชื่อว่าเขาคงจะไม่ได้รับความเมตตาจากในวังนะครับก็เลยต้องไปที่คุณยิ่งลักษณ์แล้วก็เขามองเห็นว่ากษัตริย์เนี่ยเคยตรัสไว้เมื่อปี2548นะครับนะว่ายังไงก็จะไม่เอาโทษกับคนที่ทำคดีความเกี่ยวกับการหมิ่นกษัตริย์เพราะตัวท่านเดือดร้อนเนี่ยแต่ว่าท่านพูดแต่ว่าก็พูดไปอย่างนั้นแหละไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นต้องกลับไปที่คุณยิ่งลักษณ์แล้วถ้าคุณยิ่งลักษณ์ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือพี่น้องเราอีกเนี่ยมันก็จะต้องมีผลทางการเมืองแน่นอนอันนี้อาจารย์ไม่ได้เตือนไว้เลยนะครับมีผลแน่นอนแล้วเราก็พูดไป8คนที่อยู่ในจดหมายอาจารย์สุรชัยนี่เป็นเหตุไหนกันแน่นะครับว่าเป็นเพราะว่ายังไม่ได้คดีความไม่ถึงสิ้นสุดหรือเปล่านะครับมันถึงอาจารย์สุรชัยถึงไม่ได้มีชื่อไว้ในนี้แต่ปรากฏว่ามีชื่ออย่างเช่นกรณีของคุณดาตอปิโดเนี่ยไม่น่าจะสารภาพนะอาจารย์สุรชัยสารภาพเรารู้แน่นอนแต่คนอื่นเนี่ยนะครับชัดเจนเลยว่าคุณสมยศไม่ได้สารภาพนะแต่ว่าคุณดาตอปิโดเนี่ยไม่น่าจะมีข่าวออกมานะครับว่าเธอได้สารภาพแล้วคดีความสิ้นสุดแต่ทำไมมีชื่ออยู่ในกลุ่มคนที่จะขออภัยโทษด้วยอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่เรายังแก้ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ชัดเจนพี่น้องมีความเห็นอะไรยังไงเชิญเข้ามาเลยนะครับหรือมีข้อมูลจะช่วยเสริมตรงนี้เชิญนะครับอาจารย์ไปเร็ว So what's your prediction on this, Dr. Piangdeng, on the pardon decree? Do you think Yingluck will issue this decree, or do you think she'll turn her back on her supporters? I'm sure she is not intending to turn her back on her supporters. That would be a political suicide, I would say, and they're not that dumb. But the fact of the matter that I can see right now is that there is an attempt to come up with a scheme to pardon all the people across the board, and that is what Chalerm has been trying to do. But the problem is at the center of this scheme, it involves Thaksin, and Thaksin is like a bomb, wherever Thaksin is, and really. I mean, it's going to be a scheme covering all the cases involving political movements, issues, and cases since 2006. And that's what the government is trying to do. Instead of dealing with these, these cases, particularly related to lèse majesty laws, they're trying to pardon everyone and do it all at once. It may be delayed, may be slow, but they think, once they do it, it's going to answer all the needs. Okay. First, the government has never recognized the political status of lèse majesty prisoners. Yingluck made that perfectly clear when her minister Pracha refused to allow lèse majesty prisoners to go to a special prison. Any future deal will not involve lèse majesty prisoners because they're not seen as political prisoners. They will stay in prison, and we're not prepared to wait to see that happen. Great point. ผมก็พยายามจะชี้แจงนะครับพี่น้องว่ากรณีของกฎหมายหมิ่นเนี่ยที่เขาไม่ทำมันเป็นยังไงอาจารย์อมิโลถามผมก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะรอทำการใหญ่ทีเดียวนะก็คือให้มีการอภัยโทษกันหมดคดีทางการเมืองทั้งหมดเนี่ยนะให้มันทีเดียวขอทีเดียวจบเลยนะกษัตริย์อาจจะสั่งมาปุ๊บแล้วก็เรียบร้อยหมดนะครับแล้วก็แต่ว่าผมก็ชี้ว่าปัญหาอาจจะมีบ้างเพราะว่าคนที่ไม่พอใจคุณทักษิณเนี่ยถ้าคุณทักษิณเนี่ยบังเอิญมาเป็นตัวได้อยู่ตรงกลางพอดีเนี่ยคนอื่นเขาจะไม่พอใจกันอาจารย์อมิโลตั้งคำถามที่เด็ดเลยนะน่าสนใจเลยเพราะแต่ว่านะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่น่าจะไม่ใช่ประเด็นนะเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่ค่อนข้างจะพูดชัดเจนเลยว่านักโทษที่เกี่ยวกับคดี112ในสารภาพเนี่ยไม่อยู่ในฐานะที่เป็นนักโทษทางการเมืองเพราะอย่างการย้ายคุกเนี่ยนักโทษ112ไม่ได้ย้ายนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับอาจารย์อมิโลOkay, sorry about that. Thank you.
Okay, so that's the situation. Yingluck's government does not even recognize lese majesty prisoners as political prisoners, even though every single one of them that I know of on that list has been convicted for political reasons. Sudichai himself, a member of Red Siam, very much in the forefront of the political crisis. Joe Gordon, too, his arrest and his conviction is political. It relates to a banned book, The King Never Smiles. Suriyan, although he said he was not a red shirt and he was not involved with the red shirt, what he did was, again, was political because it was happening at the same time as the red shirt crisis, the crackdown. Also, Natsatay Pompisot, his association with me and with Suwita Thakur has political connotations too. You can go on and on and on. Kenny was arrested at the beginning of the red shirt crisis, if you recall. He was accused of being the webmaster of Nopochoy USA. Every single one of those people who are currently in prison are there for political reasons. But this government will not accept that, will not recognize their political status, and will probably not include them in any future deal. ครับอาจารย์อเมโลก็ย้ำประเด็นนี้เลยว่าพวกนี้นะอาจารย์สุรชัยโจกอร์ดอนคุณสุริยันหรือหนุ่มเนี่ยเคนนี่นะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องการเมืองหมดเลยนะเป็นประเด็นที่เกิดทางการเมืองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุรชัยนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะเคลื่อนไหวทางการเมืองระดับต้นๆเลยโจกอร์ดอนนี่ก็แปลหนังสือนะที่เกี่ยวกับก็เป็นการเมืองนั่นแหละคุณสุริยันนะถึงจะบอกว่าไม่ใช่เป็นคนแสดงแต่การเคลื่อนไหวคดีของเขามันเกิดช่วงวิกฤตตอนนั้นเลยนะครับคุณหนุ่มคุณสุวิชาทั้งหลายนี่ก็ทำเกี่ยวกับเว็บไซต์ต่างๆนะนปช USA ทั้งหลายเนี่ยเป็นการเมืองทั้งหมดเลยนะอาจารย์อเมโลยืนยันอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพวกนี้ไม่ได้รับความสนใจนะครับอาจารย์อเมโล Okay, shall we talk about another topic? That's the first thing. That topic, the topic of the royal pardon, that is a topic that Yingluck cannot escape. It's a hot potato, and she can't pretend that she hasn't received the letter. She has received the letter. Now let's try and see how she resolves that problem. Because that she should be giving priority to that, because those men in that prison, those men and women in prison are suffering, and they've said they were sorry. She owes it to them to grant them the royal pardon. But we'll see how she handles that, okay? Okay. Shall we look at something else? Please. The second topic, Nikirat's proposal to amend Article 112. Now, this is an issue that Yingluck's government has been dragging their feet on since they came to power. Again, this needs the attention, Yingluck's attention. Nikirat are now gathering 10,000 signatures. They want to present a proposal to Yingluck to change the law. The Constitution allows for this. This is not illegal. It forms part of the democratic process. Now, before the election, Yingluck promised to review lese majesty law. Do you remember? That's what she said. Okay, she didn't say she was going to change the law, but she did say she was going to review the law. That was a promise that she made. Red shirts voted for Yingluck based on that promise. Okay? Her voters voted for her in their thousands because she promised to review lese majesty law. Before the election, we revealed that the government, okay, can change the criminal code by itself. It does not need to go through a parliamentary process. Today, right now, Yingluck's government could abolish lese majesty law because it's in the criminal code and the government can change that criminal code. It is not necessary to take this issue to Parliament, but it was Yingluck who said that she was going to take it to Parliament before the election. And everybody thought, okay, that's good. The possibilities of changing were slim, but at least she was going to present it to Parliament. That's what she said. What did she say after the election, Dr. Klingling? She said that when Nikirat present their proposal, she's going to let it lapse. She's not even going to look at this proposal. She's just going to sit on it until it lapses, because it has to be looked at before a certain amount of time. The Thai constitution gives Thai people the right to pass amendments to laws as long as they get 10,000 signatures. Yingluck,
by sitting on this proposal, is denying Thai people their basic rights. She is actually sabotaging the democratic process. It goes against what she promised before the election, and people need to tell her that that is wrong. Dr. Pyangling. Thank you very much. อาจารย์อมิโลครับอันนี้อาจารย์ก็เริ่มเข้ามาสู่ประเด็นข้อเรียกร้องของนิติราษฎร์นะครับบอกว่าก่อนการเลือกตั้งเนี่ยถ้ากลับไปดูแล้วเนี่ยนะครับคุณยิ่งรักษณ์ได้ให้สัญญาไว้นะครับว่าจะรีวิวนะจะดูนะจะรีวิวก็คือการดูนั่นแหละการพิจารณาซ้ำนะครับเกี่ยวกับกฎหมายหมิ่นนะครับแต่ในความเป็นจริงอาจารย์บอกว่าตรงนี้เนี่ยนะกฎหมายหมิ่นเนี่ยมันเป็น criminal law นะมันเป็นกฎประมวลกฎหมายอาญาเพราะงั้นเถอะนะครับรัฐบาลสามารถจะยกเลิกได้เลยโดยไม่ต้องผ่านสภาเนี่ยอาจารย์ว่าอย่างนั้นนะครับยกเลิกได้เลยโดยไม่ต้องผ่านสภาแต่ว่าในก่อนการเลือกตั้งเนี่ยคุณยิ่งรักษณ์บอกว่าจะเอากฎหมายเนี่ยนำเสนอเข้าสภามันก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับน่าแปลกดีแต่นะแล้วก็แล้วก็หลังจากการเลือกตั้งเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าเธอพูดว่าตอนคณะนิติราษฎร์เสนอความเห็นเกี่ยวกับความเห็นนิติราษฎร์เนี่ยเธอบอกว่าเธอจะไม่ดูนะครับกฎหมายนี้จะไม่แตะเลยความเห็นของนิติราษฎร์แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าอาจจะปล่อยให้กฎหมายมันเรียกว่ามันแล้วก็คือมันหมดอายุไปนะครับคือไม่พิจารณาก็นั่งทับมันไว้นะครับอาจารย์ก็มองเตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าทำอย่างนั้นนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการทำลายสิทธิทางการเมืองทำลายประชาธิปไตยเลยนะครับเพราะว่าโดยกฎหมายตามหลักรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถให้สิทธิคนไทยเนี่ยเสนอเพื่อเปลี่ยนกฎหมายได้ด้วยลายเซ็นหมื่นชื่อขึ้นไปเนี่ยนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยถือว่าเป็นการทำลายบ่อนทำลายประชาธิปไตยและเป็นการผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนครับอาจารย์ในนี้แล้ว Okay, so the person who wrote the message earlier who said that the government had won the election so they had legitimacy. Well, I would say to you that the government does not have legitimacy because what they said before the election and what they said after the election are two different things. Yingluck promised that she would look into lèse-majesté law, she would review it. Now that she's won the election, she's saying that she's not going to allow Thai people to exercise their democratic and constitutional rights. Where is the legitimacy of a government that promises one thing and then denies her voters what she promised them? That's really interesting. Thank you. ครับอาจารย์บอกว่านี่มีการอ้างกันนักกันหนานะครับว่ารัฐบาลได้รับเสียงเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยเต็มสภาแล้วเนี่ยนะครับก็มี legitimacy มีความชอบธรรมในการที่จะทำอะไรก็ได้นะครับในการที่จะบริหารบ้านเมืองในกรอบที่จะทำแต่ว่าอาจารย์บอกจะต้องกลับไปดูคำมั่นสัญญาครับนะครับปัญหาคือว่านะเคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะต้องแก้ปัญหาบ้านเมืองตรงนี้นะอย่างน้อยก็มีคำมั่นสัญญาเรื่องการกลับไปดูมาตรา112เนี่ยแต่ว่าตอนนี้จะไม่ให้แตะ112แล้วก็ที่สำคัญในพูดเลยว่าไม่ให้แตะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสถาบันกษัตริย์ไอ้ทีนี้ก็ถือว่ามันเป็นการละเมิดคำมั่นสัญญาตรงนั้นแล้วก็ไปจำกัดสิทธิของพี่น้องประชาชนเนี่ยเพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่าเป็นความชอบธรรมมันก็ไม่ได้นะครับถ้าตราบใดที่ไม่ตอบสนองต่อตรงนี้แล้วมาขัดขวางต่อประชาธิปไตยเนี่ยก็ไม่มีความชอบธรรมไม่มี legitimacy นะครับอาจารย์เมริโอAlright then, do you have anything that you want to say, Dr. Pyangling, or does anybody have any messages for us? I think there's a message in the C box in the university. Right, and I'm now looking at the messages in Facebook, and there seems to be a lot more coming in actually. And I guess if they all come, it's going to be almost impossible to really read everything. But let me try to review what they have. Yeah. Okay. Kun Anchali Si Sawang say, I want to talk about this too. I'm so fed up with the sabotage of the red shirt movement just for their political gain. Yeah, well, I mean that is true, isn't it? I mean, everybody voted for Yingluck, and it was a gamble because nobody knew for sure what Yingluck would do. We gambled. Everybody voted for her, and here we are. The gamble is lost. We have a government in Thailand that
is not going to do anything about the suffering of political prisoners or the injustice of Article 112. We've lost the gamble, and now we need to rethink our strategy. โอเคกับอาจารย์อเมโลก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นที่จริงเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะที่เราบอกว่าเราเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะเพราะว่ามันทำกันเพื่อผลการเมืองมากเกินไปหรือเปล่าอาจารย์ก็เสริมเข้ามาว่าเนี่ยเราคงจะยอมกันไม่ได้เพราะว่าเลือกเข้าไปแล้วเนี่ยนะไม่ยอมทำงานสักทีนะอาจจะต้องมานั่งคิดกันว่าจะทำยังไงจะใช้ strategy จะใช้ยุทธวิธีอะไรยังไงดีในการที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องนะซึ่งมันถือว่าอาจารย์อเมโลเนี่ยจะเน้นประเด็นเรื่องการช่วยเหลือนักโทษทางการเมืองเพราะมันเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานอาจารย์อเมโลคุณฮินาน้อย CW says 112 I think is a difficult issue a difficult problem to solve but I'm secretly hoping that it would be good if we could do it. This is you see that connotation in this sort of opinion. It's kind of they're not very strong about whether they should tackle this issue strongly or not. Yeah, okay. There are difficult. Listen, politicians are there to deal with difficult issues. That's why we vote for them. That's why they represent us, and that's why they get paid. I mean, dressing up a political issue as difficult doesn't make it disappear. Politicians have a job to do, and they should do it. And this law needs to be abolished because it's tearing Thailand in two. Well, that's very very strong. Very good statement there. I think okay. Let me translate to คุณฮินาน้อยคุณฮินาน้อยครับผมก็อ่านความเห็นของคุณฮินาน้อยว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับเข้าใจว่าถ้าทำได้ก็ดีแต่ว่าเข้าใจเป็นเรื่องยากอาจารย์ก็บอกว่าจะมาอ้างว่ายุ่งยากแล้วไม่ทำไม่ได้เพราะเราเลือกนักการเมืองเข้าไปให้ไปกินเงินเดือนเราให้อำนาจไปเนี่ยเพื่อไปแก้ปัญหายากๆเพราะฉะนั้นมาบอกว่าเป็นปัญหายากๆแล้วจะนั่งทับปัญหาอยู่นี่ไม่ได้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับเป็นสิ่งที่นักการเมืองจะต้องทำไม่ทำไม่ได้อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าฟังนะครับผมว่านะอาจารย์เมโล Alright then, well thank you very much for all those comments. Please keep them coming, okay? It's important that people express their opinions. What is clear to me from the comments that you've read is that people are becoming disenchanted. There is a feeling that we have been let down, but nobody really wants to talk about this because it's almost less majesty to criticize Yingluck, and if we're prepared to challenge the king, we're prepared to challenge Yingluck too. Not in the same way, because I don't think people should be insulting Yingluck. We'll let the royalists do that, okay? That's not what I'm saying. But anybody who gets in our way, in the way of our objectives, is not our friends. That's the way we look at it. Thank you. อาจารย์ก็บอกว่าณตอนนี้เราเนี่ยก็รู้สึกผิดหวังกับคุณยิ่งลักษณ์นะก็รู้ว่ามีความรู้สึกผิดหวังแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าเราไม่พยายามที่จะแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์คุณยิ่งลักษณ์เหมือนกับว่าเนี่ยการวิจารณ์คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะเป็นการหมิ่นเหมือนคล้ายๆกับการหมิ่นเจ้าเลยคือคนไม่ยอมพูดกันอาจารย์บอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยในเมื่อเราเนี่ยก็มีความต้องการจะวิจารณ์กษัตริย์นะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ควรจะเป็นข้อยกเว้นนะครับถ้าเราไม่พอใจอะไรเนี่ยเราก็ต้องสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้มันไม่ควรจะยกเว้นใครนะครับ Okay. Yes. Alright then, let's look at another issue, okay? The role of women in Thai society. Now, in case people hadn't noticed, Yingluck is a woman, okay? And she believes in women playing an important role in society, which is admirable, absolutely great. But is this just hypocritical hype, or is she sincere about this? In my opinion, she's not being sincere about this, and I'll tell you why. She talks about promoting women, but within her own party, there are politicians who have nothing but contempt for women, and nothing but contempt for her, for Yingluck.
Also, royalists feel the same way. They denigrate women, they debase women, and Yingluck basically doesn't say very much about this. Maybe she should put her own house in order before pretending that she's in favour of women's rights. For example, has Yingluck said anything about Yingluck Premchaiporn, the editor of Prasatai? She recently won the Fearless Women Award. Okay, so nobody can doubt Yingluck's credentials when it comes to women's rights. She's facing a prison sentence which will probably last for the rest of her life. Yingluck's response to this? Complete silence. And bear in mind that Yingluck Premchaiporn is going to be sentenced next month. Yingluck is doing nothing to speak up on behalf of Yingluck, who really is a women's right advocate. Dr. Pianding. Thank you. อาจารย์ได้แตะประเด็นของบทบาทสตรีนะครับแล้วก็พูดว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับก็พยายามจะให้นโยบายพยายามจะพูดหลายครั้งว่าสตรีนี่ควรจะมีบทบาทสำคัญในทางการเมืองนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนี่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องถามว่านี่มันเป็นความจริงใจหรือเป็นความตอแหลกันแน่นะครับอาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องแค่พูดตอแหลซะมากกว่าอาจารย์ไม่ได้พูดแรงขนาดนี้ไม่ใช้คำนี้นะแต่ว่าไม่น่าจะจริงใจนะครับเพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยในพรรคการเมืองของคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ยมันมีปัญหาครับมีปัญหาก็คือว่านักการเมืองนะครับที่อยู่ในนั้นเนี่ยมีคนที่นะมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรที่ไม่ค่อยจะส่งเสริมหรือว่าปฏิบัติตามหลักที่มีการให้มีการเคารพสิทธิของสตรีพฤติกรรมหลายอย่างนะมีคนไม่ให้ความเคารพไม่ให้ความร่วมมือกับคุณยิ่งลักษณ์แล้วนักการเมืองในนั้นมีท่าทีที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับนโยบายนี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็บอกคุณยิ่งลักษณ์ต้องไปจัดการเรื่องในบ้านนี้ก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวแป๊บนะครับผมมองหาที่จดไว้ในเรื่องคุณจิรนุชนะครับคุณจิรนุชเนี่ยคือถ้าสมมติจริงใจในเรื่องสตรีจริงๆเนี่ยนะเคยสนใจถามในกรณีคุณจิรนุชบ้างไหมคุณจิรนุชเนี่ยเป็นตัวอย่างสตรีที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนแล้วก็สิทธิของสตรีเธอกล้าหาญถึงขนาดมีรางวัลระดับนานาชาติก็มาให้เนี่ยแล้วนี่จะรับโทษเดือนหน้านี่แล้วครับแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยได้สนใจในกรณีของคุณจิรนุชเป็นชัยพรนี่เลยนะครับอาจารย์อเมริโอ Okay, thank you. So, while Yingluck Premchaiporn, who is an ardent women's rights advocate, risks going to prison while Yingluck remains silent, Yingluck is receiving awards from the king. Yingluck receives an award, Fearless Women Award, for her work for women's rights. And Yingluck, who claims to be in favour of women's rights, receives an award from the king. I don't know if many people have heard about this, but Her Majesty, Yingluck, has had the Knight of the Crown Cordon Special Class of the Most Noble Order of the Crown of Thailand bestowed upon her. Why? For outstanding services, presumably outstanding services to the palace for holding back, for maintaining lèse majesty law and for keeping political prisoners in prison. I mean, is Yingluck serious about women's rights when she crawls on the floor like a dog? If you'll excuse me for saying that, she crawls on the floor like a dog for General Sirindhorn to see her knickers. I don't think this does anything for women's rights. I'm sorry. I think this is very negative for women. Thank you. เราเจอหนักเลยคุณยิ่งลักษณ์ครับนะก็คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับขณะที่คุณจิรนุชเป็นชัยพรได้รางวัลที่ต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีแต่คุณยิ่งลักษณ์นี่ได้รางวัลสำหรับบริการดีเด่นให้กับราชสำนักครับเนี่ยฝรั่งเขาก็รู้ข้อมูลดีนะครับบอกว่าได้เครื่องราชระดับสูงเลยนะครับเนี่ยแต่ถามว่าอันเนี้ยนะ
มันแสดงให้เห็นอะไรว่าเธอต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อสิทธิมนุษยชนเพื่อสิทธิสตรีหรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับเป็นเพราะว่าได้ทำงานรับใช้เบื้องสูงอย่างดิบอย่างดีนั่นเองก็ประชดไว้เลยนะครับเนี่ยนะแล้วอย่างภาพของการไปเข้าเฝ้าฟ้าหญิงสิรินธรเนี่ยไปกราบไปการแบบนั้นนั่นเป็นภาพที่อยากให้เป็นสำหรับผู้หญิงที่ต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีหรือว่าประชาธิปไตยหรือเปล่านะครับอาจารย์บอกว่าย่อมไม่ใช่แน่นอนนะครับนี่คมนะครับคุณยิ่งรักผมฟังแล้วก็สะดุ้งแทนนะครับจะคิดยังไงมีเหตุอะไรยังไงก็ตามผมว่าคำที่เขาว่าในกับภาพที่มันปรากฏเนี่ยสายตาฝรั่งเขามองอย่างนี้นะครับนะใครเอาไปให้คุณยิ่งรักฟังหน่อยก็ดีอาจารย์Emilio I've just asked our fans to forward this clip to คุณยิ่งรัก I think what you said is just right on. Well, I think so. How can you say that you're in favor of women's rights while Yingluck Shinawatra, Dato Peter and Justic are in prison and Yingluck is crawling on the floor showing her knickers to General Sirindhorn? How can this be equality? It's not. ก็เนี่ยอาจารย์ก็ย้ำนะว่ามันแล้วผมก็บอกว่าจะส่งไปให้คุณยิ่งรักฟังอาจารย์ก็บอกก็ใช่เลยนะเอาไปเลยเพราะว่าประเด็นอย่างนี้เนี่ยภาพมันชัดเหลือเกินขัดกันชัดเหลือเกินนะปากบอกว่าจะสู้เพื่อสิทธิสตรีนะฮะแต่ปรากฏว่าไปรับรางวัลนะรางวัลแล้วก็คลานหมอบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะลดตัวให้ไม่มีคุณค่าเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่เคยสนใจช่วยเหลือพี่น้องผู้หญิงตั้งหลายคนที่ต้องคดีความที่ต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีกันอยู่นะครับอาจารย์Emilio Okay, apart from Yingluck Shinawatra, who is a strong advocate of women's rights, look at Dharini Chandsilpakul, Dato Peter. She spends her time helping other women in prison. She looks after them. She mediates between the wardens and the women prisoners. Dato Peter is a strong campaigner for women's rights within the prison, okay? And she is always trying to have equality between men and women in prison. For example, she wants women to have the same rights in prison as men. Men can do gardening, they can do cooking in prison, but women cannot. And Dato Peter is fighting for women to have this right in prison. She is an ardent women's rights campaigner in prison. What's Yingluck's response? Total silence. Not only silence, but again, Dato Peter has been refused bail once again. So much for Yingluck's women's rights. เอาละคุณยิ่งรักมาอีกชุดนะครับก็กรณีของสุภาพการช่วยสุภาพสตรีเนี่ยอาจารย์ได้ย้ำประเด็นของคุณจิรนุชนะแล้วก็มาที่กรณีของคุณดาตอปิโดนะครับคุณดาตอปิโดเนี่ยเธอเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีในคุกตัวคนสำคัญเลยนะครับช่วยผู้หญิงในคุกมากเธอเป็นคนช่วยสื่อระหว่างคนที่เจ้าหน้าที่คุมคุกกับผู้ถูกจองจำฝ่ายหญิงนะครับแล้วเธอพยายามต่อสู้ให้เรื่องสิทธิของสุภาพสตรีผู้ต้องขังหญิงและชายให้มันเท่าเทียมกันเช่นบอกว่าในกฎนั้นเนี่ยผู้ชายทำหน้าที่ทำสวนผู้หญิงต้องทำกับข้าวแล้วเธอก็บอกว่าเธอเป็นคนขอต่อสู้ให้ผู้ชายผู้หญิงมีสิทธิตรงนี้เท่ากันไม่ใช่ผู้หญิงจะต้องทำกับข้าวอยู่ในครัวผู้ชายออกไปทำสวนได้นะครับนะแล้วเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะคุณดาตอปิโดเนี่ยนะขอประกันตัวขอสิทธิประกันตัวนะครับไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ถูกปฏิเสธไปอีกแล้วคุณยิ่งรักทำอะไรเงียบอีกแล้วครับเนี่ยเลยต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีอาจารย์Emilio Okay, what about Justic? Justic is a woman. Look at her valiant example. Look at the way this young woman is fighting in a man's world. She's expressing her opinions, and in return, she's being refused entry into university. She's been blocked just for expressing her political views without fear. Again, these are women who have no fear. What's Yingluck's response to Justic? Silence. No support. She hasn't said anything in favor of this girl's fight for her rights. It seems that Yingluck is ignoring a lot of brave women in Thailand who are fighting for the rights of women. Meanwhile, Yingluck, who says that she's in favor of women's rights, is running around Korea putting on pink hanboks and presenting an image of women which is trivial and in no way advances
the cause of women's rights. Wow. อันนี้อาจารย์ก็พูดถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือน้อง I guess you are talking about การทูบ right justice. Yes. Actually, there's news. Thai People's Revolutionary University for Democracy is considering giving her a scholarship for her outstanding role model as a young person seeking to exercise her democratic rights. She deserves it. Yes, I do agree that as well. We are now talking about details, like the conditions for giving her and how we're going to deliver the scholarship to her. But please let me continue to translate the rest. Okay. ผมก็บอกอาจารย์ไปว่านี่น้องการทูบในมหาวิทยาลัยเรากำลังพิจารณาอยู่นะครับคณะกรรมการบริหารกำลังพิจารณาให้ทุนการศึกษาเธอสำหรับการที่เป็นต้นแบบสำหรับเยาวชนเรื่องการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอาจารย์ก็บอกว่าโอ้เธอสมควรจะได้รับแล้วนะครับผมก็กลับมาที่การแปลน้องการทูบเนี่ยเธอต่อสู้นะครับเป็นผู้หญิงที่ต่อสู้ในโลกที่ผู้ชายเรียกว่ามีอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นเธอต่อสู้ในการที่ใช้สิทธิทางการเมืองของเธอนะครับแสดงความเห็นของเธอแต่ปรากฏมีการปฏิเสธไม่เข้ามหาวิทยาลัยเธอเป็นผู้หญิงที่มีความกล้ามากนะครับแล้วความผู้หญิงที่มีความกล้าแบบนี้ปรากฏว่าคุณยิ่งรักเนี่ยเพิกเฉยไม่ได้ให้ได้ความช่วยเหลือนะครับนี่เรายังไม่ได้พูดว่าทำไมอะไรเป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะลองถามดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยแทนที่จะมาช่วยเหลือผู้หญิงเหล่านี้คุณยิ่งรักไปทำตัวยังไงฮะอโนเนะใส่ชุดเกาหลีอยู่ที่เกาหลีนะแต่งตัวออกมาเนี่ยนะครับทางนั้นแล้วก็ปล่อยให้เรื่องสิทธิสตรีที่จำเป็นจะต้องทำเนี่ยนะฮะลอยคว้างอยู่โดยที่เธอไม่มีความพยายามใดๆในการที่จะช่วยเหลืออาจารย์อเมเลีย Okay, what I'm saying to people is that Yingluck's claim to be supporting the role of women in society is spurious. Running around in a pink and turquoise hanbok is not promoting women's rights. Promoting women's rights means supporting women like Chiranuk Pranchayapon, Dasopido and Justic, because those are the women that are really out there fighting for their rights. อาจารย์ย้ำเลยนะครับว่าเนี่ยสิ่งที่คุณยิ่งรักทำเนี่ยใส่ชุดฮัมบกมาชุดของเกาหลีอะสีชมพูเชียวสวยอย่างนั้นไม่ได้เป็นการส่งเสริมสิทธิสตรีนะครับแต่การต้องช่วยการมาช่วยผู้หญิงอย่างคุณเจียรุสนะแล้วก็คณะเนี่ยเป็นสิ่งที่สมควรจะทำอย่างยิ่งนะครับอาจารย์เอเมเลียโดยคุณมอนเดียเซอาจารย์เอเมเลีย understands Thai political situations better than Thais. Wonderful, excellent. Oh well, you even know Nong Kan Troop. Which one? Not Kan Troop, the girl. Does that Justice? You call her? Justic. Justic, yeah. Yes. Yeah, of course. We know her as Kan Troop. Oh, okay. Okay. Oh, well, it is true that in the way, I mean, Chiranuk Pranchayapon said that today in an interview with, I think it was Pravit from The Nation. Chiranuk said that in the West we're better informed about what is happening in Thailand. Contrast that with what the royalists are always telling people. They're telling them that we're stupid, that Farangs don't know anything. It's a lie. Of course we know what's happening in Thailand. ครับผมก็อ่านความเห็นของคุณมันเดียวนะครับว่าคุณอเมริโอนี่เข้าใจเหตุการณ์เมืองไทยดีกว่าคนไทยซะอีกนะแจ๋วจริงๆเรารู้จักน้องการทูบด้วยอาจารย์ก็บอกก็วันนี้นะคุณดาตอปิโดเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์is that was it ดาตอปิโด or Chiranuk who just gave an interview อาจารย์อเมริโอChiranuk okay thank you sorry คุณเจรุตที่เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปวันนี้นะครับว่าเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขารู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าคนไทยเราอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องมุมมองนะคนอยู่ข้างนอกเขามีอคติไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองถามคำถามเข้าไปนะ There must be some reasons why Yingluck is so reluctant to act upon all these women's rights issues and other things, especially those dealing with the palace.
So maybe if you can offer a little bit of your perspective on that. Yeah, because she wants to win the women's votes. She wants votes from women. She's a populist and she wants women to vote for her. But women should think about this issue. It's true that she's the only one dealing with this issue because unfortunately the red shirts still have a lot of catching up to do on women's rights, lesbian and gay rights. The red shirts are a little bit behind all these issues and it's something that they will have to change in the future if they want to become seriously a progressive organization. Okay, thank you. ผมก็พยายามจะให้อาจารย์อมิโลคิดว่าทำไมมันเป็นเพราะอะไรคุณนิรักถึงไม่ค่อยกล้ามาแตะประเด็นเหล่านี้โดยเฉพาะยิ่งถ้ามันไปเกี่ยวข้องกับทางวังทางพาเลสเนี่ยอาจารย์ก็บอกที่จริงมันก็คงเป็นเรื่องต้องการมาพูดเรื่องสุภาพสตรีเนี่ยเพียงเพื่อต้องการได้คะแนนเสียงจากผู้หญิงนั่นแหละนะครับแต่จริงๆแล้วในเรื่องการจะกระทำอะไรเรื่องเธอไม่ได้จริงใจก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เขาบอกว่าในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิสตรีเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งรวมไปถึงสิทธิของรักต่างคนรักร่วมเพศเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนเสื้อแดงเราเนี่ยถึงแม้จะบอกว่าหัวก้าวหน้ายังไงเนี่ยก็ยังไม่สามารถเข้ามาเจาะในประเด็นเหล่านี้อยู่เพราะประเทศที่ถ้าเป็นประชาธิปไตยคนที่ progressive จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสิทธิสตรีแล้วก็เรื่องของสิทธิของคนรักร่วมเพศเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่จะต้องต่อสู้ร่วมกันไปด้วยนะครับอาจารย์อเมโล Okay, that's all I wanted to say about that. Do people have opinions on this issue? Sure. Actually, Kun Daniela, hello. Maybe he's leaving or he's just arrived. He said, "Good night, Krab Ajahn. Good night." Okay, he's leaving. Okay. Good night usually means goodbye. Yeah. But I thought that he meant good evening. Anyway, so he is leaving. So thank you very much, Kun Mondio, for being with us. Kun Daniela. Thank you for listening. Right. Kun Juno actually expressed an opinion. I don't think Prime Minister Yingluck has no self-respect, and still there's a picture in the number two. The monarchy is higher than Thai people supporting her to become Prime Minister, and Prime Minister Yingluck has no belief in people's power. Well, can I say something? Okay. I think any self-respecting Prime Minister who claims to be fighting for the rights of the ordinary people would probably have not been very pleased about receiving a royal honour from the king for outstanding services to the palace. I think that's a double-edged sword, and I think that Yingluck will probably regret the publicity that will bring her, because it puts her firmly on the side of the royalists. But would she have been able to say no? Oh, of course not. No, impossible. Because you can't. No. Like I said, it's a double-edged sword. It looks like a great honor, but actually, it's a disgrace. It's shameful to receive her. For somebody who claims to be working for Thai people, to receive her. What is it that she received? The Knight of the Grand Cordon Special Class of the Most Noble Order of the Crown of Thailand. Oh, do me a favor. Yes, but then Thais may try to understand her. Some Thais, some of her supporters may claim that, she's dealing with structural power of the royalists and the palace, and that is something that has not been challenged that well by anybody in the Thai history. And how can we expect her in during her first 9 months in power, having to solve so many different problems, to actually bluntly, bump into bluntly tackling the problems with the royal palace? Well, Dr. Pending, people said the same about Gandhi. How can this little old man with hardly any clothes stand up to the great British Empire? He did. He stood up to the British Empire and he won the independence
from Britain for India. Indian people stood up and they were proud of themselves and they broke away from Britain. This little gentle old man did all that because he was a visionary and he believed in himself and he believed in his people. Yingluck is no visionary, unfortunately. Wow, okay. Thank you very much. โอ้นี่เริ่มจากประเด็นของพี่จูโน่นะครับบอกว่าเนี่ยก็คุณยิ่งรักคงไม่ใช่คนที่ขาดความเคารพในตัวเองหรอกอะไรเงี้ยนะแล้วแต่ว่าแหมอำนาจของเจ้านี่มันไม่ธรรมดานะเพราะนั้นเธอจะทำอะไรทุกอย่างคงไม่ได้อะไรเงี้ยนะก็ผมก็แปลกระท่อมกระท่านจากภาษาอังกฤษของพี่จูโน่นะก็ประมาณนี้นะว่าแล้วอาจารย์มาเรียกก็บอกว่าโอ้ถ้าคนที่มีความเคารพในตัวเองก็คงไม่ไปยอมรับไอ้การพระราชทานเครื่องราชระดับสูงอย่างนั้นหรอกเพราะมันเป็นดาบสองคมฮะด้านหนึ่งก็เหมือนว่าดีน่าอะไรเงี้ยน่าภูมิใจแต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันลบภาพของการเป็นผู้นำของคนไทยเลยนะผู้นำในระบอบประชาธิปไตยเลยนะเพราะว่านะมันก็ถือว่าเป็นการลดตัวเองนะทำให้ภาพลักษณ์ของเธอไม่ดีหรอกนะมันไม่ดีไม่เป็นผลดีผมก็ถามว่าอาจารย์ในกรณีของเรื่องของตรงนี้เนี่ยถ้าไม่รับมันจะได้หรือนะในสังคมไทยนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคนที่สนับสนุนคุณยิ่งรักก็บอกว่าในช่วง9 ปีแรกเนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงานเนี่ยแหมจะไปกล้าท้าทายพระราชอำนาจได้ยังไงนะก็ในประวัติศาสตร์ไทยก็ยังไม่เห็นมีใครเขากล้าทำกันอาจารย์เขาบอกว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะคนอย่างประเทศกรณีของอินเดียเนี่ยมหาตมะคานธีเนี่ยท่านเป็นผู้ชายคนที่ดูเรียบร้อยตัวเล็กๆคนหนึ่งแค่นั้นเองแต่สามารถกล้าจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับมหาจักรภพนะครับอังกฤษได้ประเทศที่ยิ่งใหญ่มากเนี่ยและในที่สุดเนี่ยก็เอาชนะได้โดยซ้ำนะครับถ้าเป็นนักต่อสู้จริงๆเพื่อประชาธิปไตยจริงๆนะครับต้องทำแบบมหาตมะคานธีท่านว่าอย่างนั้นทำได้ด้วยและสำเร็จด้วยนะครับอาจารย์ไม่เลี้ยว Okay, let's change the subject, Doctor. Now, let's talk about lèse majesty arrests. Okay? Before the election, Abbasid and Sutep were arresting people using these political laws, the Computer Crime Act and Article 112. Thai people voted for Yingluck because they believed that persecution would stop. But the question is, has it stopped? Dr. Yingluck. Oh, I beg your pardon. No, she's not a doctor. You can call me Prime Minister Tian Lin and Dr. Yingluck. Okay, Prime Minister Yingluck. At least I'll get that title once. Alright. Well, you know what you've said today really, strike at the heart of in Thai we call Tang Chai Dam, Tang Chai Dam, like smashing on the nose or something like that. What was the expression in English? Like you hit the person right on the weakest spot, the most painful spot. We need to say these things. We need to say these things. Yingluck asked people for 6 months. We kept quiet. We kept quiet. We went along with this for 9 months. How much longer are we expected to keep quiet? Yingluck has made it perfectly clear. She's not going to touch Article 112. She's not going to release prisoners or give them better treatment. She's not going to respect human rights, abolish martial law. What the hell are we waiting for? Oh, wow. Okay. ผมก็ชมอาจารย์ด้วยวันนี้อาจารย์เข้าเป้าเลยนะตรงปลายจมูกนะครับเรียกว่าแทงใจดำกันทุกประเด็นเลยอาจารย์ว่าเราจำเป็นต้องพูดนะครับเพราะนี่ให้โอกาสมาแล้วเนี่ยกับ6 เดือนเราก็รอด้วยความหวังแต่นี่มัน9 เดือนมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้แล้วต้องพูดกันแล้วก่อนที่เรื่อง1-2เนี่ยนะยุคอภิสิทธิ์นะครับก็มีการไล่จับพี่น้องเราเต็มที่เลยแล้วก็หวังว่าถึงยุคคุณยิ่งรักเนี่ยมันจะหยุดกันสักทีจับคนเรื่องคดีความ1-2เนี่ยแล้วเป็นไงฮะนะครับนอกจากจะไม่หยุดแล้วเนี่ยมีการจับพวกเราอีกนะเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการคิดที่จะแก้1-2บอกเลยว่าไม่แตะแล้วก็นะนักโทษพี่น้องที่ติดคุกเพราะคดีนี้ก็ไม่มีการเข้าไปช่วยนี่ยังไม่พอนะกฎอัยการศึกต่างๆกฎที่เป็นเรื่องของทหารเนี่ยนะครับที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับก็ไม่มีความพยายามที่มีความกล้าที่จะยกเลิกอะไรเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้มันไม่ได้แล้วเราต้องออกมาพูดแล้วนะครับอาจารย์นี่ไม่เร็วI think many Thais thank you for having spoken, the stuff that
probably it's also in their mind, but they probably cannot put it as precisely and as nicely as you have put. Well, I'm only saying what I think. Okay. I think that now is the right time because Yingluck is much more popular than Abisit. All the polls show that Yingluck is in a strong position, so now is the right time. I would not attack Yingluck if she was in a weak position. I don't think any of us would do that, but now is the time to say these things. Wow. You think like many Russians that I know, the reason they have been reluctant to attack or to say criticize Yingluck, strongly is because they want to wait. When she was trying to regain her, collect her authority and power and confidence, they were reluctant. But I guess you're right. Now it's time. Let me translate this to our fans. Okay. ครับอาจารย์บอกว่าเนี่ยนะตอนนี้คุณยิ่งรักครับได้เวลาแล้วนะคือก่อนหน้านี้นะช่วงที่คุณยิ่งรักยังอ่อนแออยู่เนี่ยนะจะเอาตัวไม่รอดเนี่ยอาจารย์ก็คิดเหมือนคนแสดงผมว่าอย่างนั้นว่าเขาก็ไม่โจมตีในช่วงนั้นแต่เวลานี้คุณยิ่งรักเนี่ยคะแนนนิยมเนี่ยเหนือกว่าอภิสิทธิ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเนี่ยนะควรจะทำได้มันได้เวลาแล้วต้องมาทำมันสักทีแล้วก็เวลาเนี้ยนะเราก็มาแสดงความเห็นอย่างเงี้ยแนะนำกันเข้าไปว่าคุณควรจะต้องทำอะไรในสิ่งที่จำเป็นต้องทำก็หวังว่านี่ข้อมูลเนี้ยนะข้อความเหล่านี้จะไปถึงคุณยิ่งรักนะครับก็ลองนึกทบทวนภาพลักษณ์ของตัวเองดู I'm just trying to encourage คุณยิ่งรัก to consider all these messages that you have delivered today. Because that's very good, thank you. Because that's what we want. We want Kun Yingluck to rethink her strategy. Because the more she moves towards the palace or the army, the weaker she becomes. There are pool merchants. These are people who support Yingluck in her new royal order, who seem to think that Yingluck is becoming stronger by the day. I don't think so. I think she's becoming weaker by the day. Basically, she's becoming like a puppet for the army. โอ้อันนี้อาจารย์บอกว่าเนี่ยคุณยิ่งรักเนี่ยนะครับใน New Royal Order เนี่ยคือเข้าไปเล่นเกมที่เขามีการจัดระเบียบที่มีเจ้าอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยบางคนบอกคุณยิ่งรักเนี่ยยิ่งเข้มแข็งขึ้นแต่ว่าความเห็นของอาจารย์เอมิโลนี่บอกว่าที่จริงไม่ใช่มันตรงกันข้ามเธออ่อนแอลงเอาอย่างกรณีของทหารเนี่ยฮะนะครับการที่ต้องยอมทหารเนี่ยมันแสดงว่าไม่ได้แข็งแรงขึ้นและยิ่งนับวันเนี่ยยิ่งจะอ่อนแอลงนะครับกับการเล่นในบทบาทอย่างที่เล่นอยู่เนี่ย Thank you อาจารย์เอมิโลOkay, now, before the election, there was a massive persecution of people online for lèse-majesté. Yingluck promised that she would reduce the number of LM arrests. At the beginning, the people who were arrested were old cases, people who had been interrogated before, and people didn't associate them with Yingluck. But recently, that's changed. Surapak Puchai Sang was arrested. He's a computer programmer who uploaded some audio tapes onto Facebook. That's not an old case. That's Yingluck's case. 45-year-old English language teacher, Nakom Pakom. She was interrogated until very late at night by police. No search warrant was given, but her house was searched. Her hard disk was tampered with. File names were changed. She suspects that this is because they want to arrest her in the future. Daiwat Satadong Samut. He's a graduate from Chulalongkorn University and a blogger. He has Asperger's syndrome, which is a type of autism. So Yingluck is now going after, again, the weakest in society. People who have autism, people who write blogs, etc., etc. Doctor. Thank you.ครับนี่ก็กรณีของการไปไล่ตามจับพี่น้องที่อยู่ในโลกไซเบอร์เนี่ยนะครับก่อนการเลือกตั้งก็บอกว่าจะพยายามจัดการกับเรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าคดีความในช่วงแรกที่เข้าตำแหน่งนั้นก็เหมือนจะเป็นคดีความที่ติดพันมาจากการจับในตอนที่คุณยิ่งรักเนี่ยยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่งมาจาก
ผลงานของรัฐบาลอภิสิทธิ์ว่างั้นเถอะแต่ว่าในระยะหลังๆนี่มันมีคดีความที่เกิดขึ้นอีกมากมายนะครับมีการมาจับกันเนี่ยนะครับอย่างมีคนเขียน Facebook นะครับเข้าใจว่ามีการอัปโหลดข้อความต่างๆนะรู้สึกว่าเป็นคลิปนะขึ้นไปก็ปรากฏไปไล่ตามจับเขาแล้วมีอาจารย์ภาษาอังกฤษอายุ45ปีเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงด้วยนะครับเธอถูกค้นบ้านแล้วมีหมายจับพอค้นปุ๊บเนี่ยเอายึดเครื่องฮาร์ดดิสก์ของเธอไปแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อไฟล์ต่างๆแล้วก็มองว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการปูทางไว้สำหรับในอนาคตอาจจะต้องมีการไปจับเธอนะถึงแม้ตอนนี้ยังไม่จับเนี่ยแล้วก็ยังมีคนที่เขาเขียนบล็อกนะครับซึ่งปรากฏว่าคนนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นออทิซึมจะซ้ำไปนะครับมันคือไม่ได้เต็มร้อยนะครับก็ดูเหมือนรัฐบาลคุณยิ่งรักเนี่ยจะไล่มาจัดการกับคนที่เขาพลเมืองที่ไม่มีอำนาจไม่มีบารมีแค่แสดงความเห็นทางการเมืองเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องโดนนะฮะรัฐบาลยิ่งรักก็คงจะต้องเรื่องเรคคอร์ดทางด้านนี้คงจะต้องฟังแล้วครับข้างนอกเขาจับหูจับตาอยู่นะครับอาจารย์อเมริโอ Okay, so before the election, she was saying that they're not going to use lèse majesté law a lot, and there is evidence now that people are being arrested secretly, their houses are being searched without warrants, and they are being monitored and harassed for their activities on the internet. This is not what Yingluck promised. She promised that she would respect people's human rights, etc. Yingluck's government spends $48,000, bless you, $48,000, okay, a day blocking websites. Now, people may not know this, but I saw this information in an article today. That's $48,000 a day, just blocking websites. Yingluck, who was outraged by Abbasid's attitude, is now setting up war rooms under Charlim and committees and quangos like crazy. Charlim even admitted recently that he has blocked 5,000 websites in 3 months. That didn't happen under Abbasid. This is madness. Doctor. Thank you. เอาละเนี่ยก็ย้ำประเด็นเนี่ยสัญญาว่าจะไม่ใช้กรณี112เนี่ยมาจับพี่น้องเรานะครับแต่ปรากฏว่ามันชักจะเริ่มชัดขึ้นทุกทีนะครับเริ่มมีการไปตรวจสอบจับตานะครับแล้วก็เริ่มเข้าไป harass ก็คือไปคล้ายๆว่าไปบุกรุกนะไปโจมตีไปบุกรุกนะความเป็นส่วนตัวของคนนี่มันเป็นไปตามสัญญาเหรอเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลตอนนี้นะครับอาจารย์ไม่ทราบแหล่งที่มาเป็นตรงยังไงนะบอกว่าในรัฐบาลคุณยิ่งรักเนี่ยมีการใช้เงินไปนะครับ 48,000 เหรียญต่อวันในการพยายามที่จะบล็อกเว็บไซต์ครับ 48,000 เหรียญที่น้องเอา30คูณเข้าไปนะครับ30,000,38,24นะทด2 3 4 12 16วันละนะ a day อาจารย์ Emilio I'm trying to convert this into Thai each day the Yingluck administration spends 164,000 baht. That's quite a lot of money. You bet. Wow. Yeah, it's a lot of money. That's public money, remember? That's not her money. No, actually, I may be wrong. Actually, Ajahn Amilo, you have to add 10 there. Actually, it is $1,640,000. Baht. Baht. That's almost 2 million baht a day. Oh, and that's public money, Doctor. That's money paid by the public. Do you have the source? Do you have the reference to this information? I saw it last night, and I'm afraid I haven't got it. But what I'm going to do is I'm going to retweet the article. Okay, I saw it on Interceder, which is a news feed. And I'm going to retweet the article today. I'm at 15 years prison, 15 years prison, 15 years prison. That's my Twitter. Okay, I'm going to look for that today and retweet it. Okay. Wow. Thank you very much. อาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยตัวเลขเนี่ยผมถามอาจารย์ไปคืออาจารย์บอกว่าใช้เงิน 48,000 เหรียญเนี่ยนะฮะผมก็ไปนั่งเช็คดูคำนวณเป็นเงินไทยเนี่ยเอา30คูณเข้าไปเนี่ยตัวเลขมันออกมาประมาณ1,600,000นะฮะเกือบ2 ล้านบาทต่อวันนะพี่น้อง
นี่รัฐบาลคุณยิ่งรักษณ์นะครับอันนี้ผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้คิดที่ดูตัวเลขก็จะดูความจำเป็นดูความเข้าใจแล้วก็ดูว่าเป็นพรรคพวกเดียวกันก็ไม่อยากจะแตะมากปรากฏว่านี่ใช้วันละ2 ล้านนี่มันไม่ใช่น้อยนะกับการที่มาไล่จับพวกเนี้ยจริงใจหรือไก่กาเลยครับเนี่ยใช้เงินแล้วก็นี่เขาอาจารย์เขาพูดเรื่องตั้งวอลลุ่มขึ้นมาแล้วก็เฉลิมนี่ก็ออกมาเนี่ยคุยขมงสงเฉงเลย3 เดือนนี่บล็อกเว็บไซต์ไปแล้ว 5,000 เว็บไซต์นี่มันเป็นผลงานของรัฐบาลประชาธิปไตยเลยครับเนี่ยนะรัฐบาลคุณยิ่งรักษณ์คงต้องรับเต็มอาจารย์ Emilio actually are you aware that the budget for the army has increased almost doubly Yeah, well, what do you expect from the new royal order? Money goes to the army, even when that money is needed for schools and hospitals, because the army have priority. Yes. ครับอาจารย์ผมก็บอกอาจารย์ไปว่านี่นะนอกเรื่องงบประมาณนี่มันเป็นเรื่องที่ต้องดูเหมือนกัน2 ล้านนี่เยอะนะครับแต่ว่าเนี่ยไปดูงบประมาณทหารนี่เพิ่มขึ้นเยอะเลยอาจารย์ก็บอกโอ้ยใน New Royal Order ใหม่เนี่ยคือรัสเซียเขาจัดระบบกันใหม่เนี่ยแน่นอนต้องโอ้ทหารนะครับนะต้องให้ทหารไปเต็มที่เลยกินกันเต็มที่เลยนะอาจารย์ไม่แปลกใจนะครับผมบอกว่างบมันเพิ่มไปเกือบ2 เท่านะอะไรเงี้ยครับอาจารย์ไม่รู้ Okay, so Yingluck was insincere about her claims to review lèse majesty law. She's insincere about her claims to be an advocate of women's rights. Her campaign is bogus. That's obvious because a lot of women fighting for women's rights are in prison. Her bogus claim to want to stop the persecution of activists on the internet who are fighting for a just society are also bogus because the arrests for lèse majesty are also continuing. So what about her promise on human rights? That's something else that she promised, isn't it? I mean, she didn't promise a lot, but she did promise that she would improve human rights. So let's have a look at that. Now, before the election, the United Nations, the European Union, the USA, human rights organizations were criticizing Thailand like crazy. They were criticizing lèse majesty law and the treatment of political prisoners. Yingluck promised that she would change that. Doctor. Thank you. เอาละเรื่อง ผลงานของคุณยิ่งรักษณ์เนี่ยนะครับการไปหาเสียงเนี่ยกับความจริงใจในการแก้ปัญหาเนี่ยเห็นชัดนะครับว่าจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบอกว่าจะพิจารณากฎหมายอาญาเนี่ยมาตรา112นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสิทธิสตรีนะครับหรือว่าจะช่วยปกป้องในเรื่องของ human rights สิทธิมนุษยชนโดยรวมเนี่ยแต่ปรากฏว่าเป็นไงฮะเราก็เห็นกันอยู่แล้วก็เรื่องของ human rights เนี่ยนะครับเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยประเทศไทยถูกโจมตีอย่างมากนะครับโดยองค์กรต่างๆระดับนานาชาติที่ทำงานทางด้านนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการใช้มาตรา112เข้ามาเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาของรัฐบาลคุณยิ่งรักษณ์เลยนะครับกับภาพปัจจุบันนี้นะครับอาจารย์อเมเลีย Okay, so has Yingluck kept her promise on human rights? No, she hasn't. What she has been doing is basically churning out propaganda to deceive Thai people and to deceive her supporters about the issue of human rights. For example, the recent meeting in Geneva, the Human Rights Council in Geneva, that meeting was a farce. It was a circus. Of course, the Thai media dressed it up. They said it was a wonderful success for Yingluck, as always. But if you look closely, it was actually a damning condemnation of Yingluck's bogus claim to have improved human rights in Thailand. Let me tell you why. Let me tell you why. At the meeting, not one single representative of a human rights organization was allowed to speak. Everybody was present.
For example, Human Rights Watch was there, Asian Forum for Human Rights and Development was there, International Federation for Human Rights and Amnesty International were all there at this wonderful meeting, Human Rights Council in Geneva, but not one single representative of a human rights organization was allowed to speak. Doctor. Thank you. อันนี้ก็อาจารย์ก็พูดถึงว่าไอ้คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้เนี่ยนะครับดูแล้วมันเป็นเพียงแค่คำโฆษณาหลอกลวงนะครับสำหรับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนภาพของการไปประชุมเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนที่เจนีวาซึ่งเราเห็นกันเนี่ยที่คุณยิ่งลักษณ์ขึ้นเวทีนะครับแกบอกเป็นฟาสนี่คืออะไรที่หาสาระไม่ได้ครับเป็นการหลอกลวงกลวงในนะครับประมาณนั้นนะครับก็บอกว่าในที่ประชุมนั้นน่ะที่คุณยิ่งลักษณ์ขึ้นไปพูดนะโอ้ภาพจะออกมาดีนะก็เหมือนกับการสร้างภาพทั่วไปแกว่างั้นนะครับแต่ว่าเชื่อไหมว่าในที่ประชุมนั้นนะมีตัวแทน Human Rights ระดับโลกระดับใหญ่ๆเลย Human Rights Watch อย่างนี้เป็นต้นนะครับขึ้นมาอยู่นั้นแต่ว่าตัวแทนขององค์กรสิทธิมนุษยชนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้พูดเลยครับน่าสนใจเนาะโอเคครับอาจารย์เอมิโล Okay, so if none of these human rights organizations were allowed to speak at the meeting, what exactly went on in the meeting? Well, I'll tell you. The Secretary of Foreign Affairs, okay, gave a wonderful 12-minute speech about human rights. 12 minutes he talked about human rights. During the speech, the Foreign Affairs Minister rejected the United Nations Human Rights Council proposals, most of the important ones. He accepted trivial things, but most of the important proposals that were put forward by the United Nations Human Rights Council were rejected. Doctor. Oh, God, thank you. Wait, are you there, Ajahn Emilio? Yes. I got a signal saying something went wrong while displaying the web page. Okay, I'm not sure. Oh, it's the university's website. Let me double check. Let me refresh it and see if it's working. I hope we are not being blocked by the. Anudit. Anudit. Oh, okay. Actually, years old today. Is that? It's okay. คุณอนุดิตอีกแล้วนะ Oh, okay. I'm gonna tell them about what happened in the meeting room. Yeah. ในที่ประชุมนะครับพี่น้องครับอาจารย์ไม่รู้ว่านอกจากภาพโฆษณาชวนเชื่อข้างนอกที่กลวงเปล่าแล้วเนี่ยในที่ประชุมนะครับวันนั้นเนี่ยให้เลขาของทางด้านกิจการต่างประเทศนะเข้าใจว่าเป็นอาจารย์จานะพูด12นาทีแล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย Foreign Affairs Minister เนี่ยคนที่ดูแลทางด้านนี้นะครับปรากฏว่าที่ UN เขามีข้อเสนอเกี่ยวกับ Human Rights หลายข้อเนี่ยตัวแทนของเราเนี่ยไม่ยอมรับข้อเสนอนั้นที่สำคัญเลยนะไม่ได้ยอมรับของเขาอันนี้น่าสนใจนะครับDo you have any idea like what sort of proposal items that the Thailand Foreign Affairs Minister did not accept or did not endorse? Yes. Well, yeah, of course. I'm going to tell you now. Okay. Thailand, that's Yingluck's government, said no to changes to the martial law. Do you remember during the crackdown, the emergency decree used by Killer Abbasid to kill innocent Thai people during the crackdown? Right. Yingluck rejected the United Nations proposal to scrap this law. She made no changes to the death penalty. Again, this was part of the proposals by the United Nations. Yingluck said no. In fact, her sidekick, Gangster Charlam, released a statement saying that he wanted prisoners to be executed faster. And finally, Yingluck said no changes to Article 112. She said that she would not improve the conditions of lèse majesté prisoners, and she would not grant them bail. Again, this was a request by the United Nations. That's what Yingluck's government, who says that they support human rights, rejected. Wow, this is heartbreaking, really, Ajahn Emilio. But let me tell Thais. Okay, พี่น้องคนไทยครับนะอันนี้ก็ผมจะไปตรวจสอบดูหลักฐานอีกทีนึงนะครับว่า
ตัวแทนรัฐบาลไทยเราที่เข้าไปประชุมที่เจนีวาตอนนั้นเนี่ยนายกเราไปด้วยคุณจานะอาจารย์จารู้สึกจะเข้าเป็นคนขึ้นไปพูด12 นาทีนะผมดูไม่ผิดนะผมไม่แน่ใจอาจจะคนละงานกันอันนี้ผมขอไปเช็คอีกทีนึงนะเพราะว่าช่วงหลังข่าวมันเยอะนะผมบอกว่าในที่ประชุมตรงนั้นที่เราไม่ยอมรับก็คือตัวแทนของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอาจารย์ก็ตีไปที่คุณยิ่งลักษณ์เลยนะครับ บอกว่าประเด็นที่ไม่รับเนี่ยผมก็ถามมีอะไรบ้างนะครับประเด็นที่ว่าสำคัญเนี่ยอันดับแรกนะครับ UN เขาเสนอให้มีการยกเลิกกฎอัยการศึกนะครับกฎที่มันทำให้รัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยสามารถเอาทหารออกมาฆ่าพี่น้องเราตายได้แล้วจะตายแบบฆ่าตายแบบถูกกฎหมายเขาพยายามให้เป็นแบบนั้นนะเพราะเป็นไปตามกฎหมาย UN ขอให้ยกเลิกกฎอัยการศึก Martial Law เนี่ยแต่ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ยอมนะครับอันที่สองนะครับถ้ารัฐบาลยิ่งลักษณ์คนของเพื่อไทยถ้ามีอะไรที่แก้ตัวฝากมาที่ผมได้นะครับผมจะเป็นสื่อกลางอธิบายพี่น้องคนไทยได้เข้าใจนะครับก็เหมือนกับการไม่ไปลงสัญญาบันกับ ICC นั่นแหละในการที่ปกป้องพี่น้องเราการมีกฎหมายนี่นะทำให้ทหารสามารถจะเข้าไปคุมสถานการณ์แล้วก็ยกทัพมาฆ่าประชาชนนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของ death penalty การประหารชีวิตหลายประเทศในโลกเขาบอกให้ยกเลิกนะครับของเรานอกจากไม่ยอมรับการยกเลิกแล้วเนี่ยเฉลิมเห็นว่าอาจารย์เอมิลิโอบอกว่าเฉลิมนี่บอกว่าควรจะเร่งให้มีการประหารชีวิตเร็วขึ้นพี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าในโลกตะวันตกเนี่ยคนประหารชีวิตบางทีเขาปล่อยเวลาไว้ให้มันยืนยาวนานที่สุดเผื่อบางทีมันเกิดปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้เปลี่ยนผลการตัดสินหรืออย่างน้อยเนี่ยให้คนได้รู้สึกสำนึกนะปรับตัวปรับใจก่อนจะฆ่ากันตายแล้วก็ให้กระบวนการมันยาวนานเพื่อความยุติธรรมเพื่อการตรวจสอบด้วยบางครั้งนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่ไม่ยอมรัฐบาลไทยไม่ยอมแก้ไขก็คือ112นะครับจะไม่ยอมปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการประกันตัวหรือเหมือนรัฐบาลเนี่ยยิ่งรัฐก็ปฏิเสธข้อเสนอของทาง UN นะครับอาจารย์เอมิลิโอ Okay, so apart from the Foreign Affairs Minister who gave a 12-minute speech on human rights at this meeting, who else spoke at the meeting? Well, I'll tell you. Cuba, a nation with a less than perfect record on human rights, and they congratulated Thailand. Algeria, again, a nation that has a very questionable human rights record. Would you believe China, again, the nation that executes most people in the world, and Indonesia. These were the only nations that were allowed to speak at this meeting. No Western nations were allowed to speak on the issue of human rights situation in Thailand. And the reason that Yingluck's government gave, we didn't have time, we ran out of time. Well, it's hardly surprising that they run out of time if you only dedicate 12 minutes to a meeting on human rights. ครับโอ้นี่น่าสนใจเลยในที่ประชุมวันนั้นนะครับก็บอกว่าน่าสนใจตรงที่ว่าไม่มีประเทศทางตะวันตกได้ขึ้นโอกาสขึ้นพูดเลยแล้วประเทศที่ขึ้นพูดนะแล้วก็มีประเทศคิวบาซึ่งในแง่ของสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มันน่าภูมิใจอะไรนะไม่เดียนนี่ขึ้นมาชมมีประเทศอัลจีเรียได้ขึ้นพูดประเทศจีนพี่น้องคงทราบดีว่าทางด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยมีการละเมิดกันขนาดไหนก็ขึ้นมาพูดนะครับอินโดนีเซียขึ้นพูดแต่ว่าประเทศทางโลกตะวันตกไม่ได้มีโอกาสขึ้นพูดเลยนะครับอาจารย์อมิโล I think it's difficult to take Yingluck's claims to be in favor of human rights seriously. I would say that after this meeting, which was a farce, a complete farce, it wouldn't be wrong to say that Yingluck's human rights record is as bad or even worse than before the election. Not Yingluck, Thailand's human rights record. For example, Somyot Prakasamsup refused bail again. He is made to stand in the truck when he is taken from one court to another. He has to stand up in the truck, and this is somebody who has serious circulation problems and he has gout, okay, which makes it painful for him to stand up. And this is happening now under Yingluck's new royal order. Again, other less majesty prisoners are treated like cattle when they're in prison. They're not given bail, they're not transferred to the new political special prison which other red shirts have been transferred to, and this is the decision of Yingluck's government, okay? This is not Apatit who's doing this is Yingluck. Prisoners are subjected to cruel and degrading prison conditions, and that is the reality of Yingluck's human rights claims. ครับ
การอ้างเรื่องการปกป้องสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยมันเป็น complete farce นะ farce คืออะไรที่มันหาเนื้อหาสาระจริงๆไม่ได้หาความจริงมันเหลวไหลไร้สาระไม่มีอะไรเลยนะนิกบอกเป็นอย่างนั้นเลยนะเพราะนี่คุณสมยศเนี่ยขอประกันตัวกี่ครั้งก็ไม่ได้นี่ก็ถูกปฏิเสธไปอีกแล้วนะครับทั้งที่เขาเนี่ยเป็นโรคเกาต์ด้วยนะครับแล้วสภาพที่เอาเขาไปขังอยู่เนี่ยนะครับมันก็เป็นสภาพที่ให้เขาเนี่ยนะขังแล้วก็จะต้องไปไต่สวนคดีความอยู่บนรถทรัคถูกใส่กุญแจมืออย่างเงี้ยทรมานอย่างนั้นแล้วเป็นโรคเกาต์ด้วยนะไปเรื่อยเปื่อยสภาพการอยู่ในคุกแบบไทยๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนแคทเตอร์คือเหมือนวัวเหมือนควายอ่ะเอาไปกักขังไว้สภาพชีวิตที่มันไม่ดีเนี่ย human rights ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับไม่ใช่ยุคของอภิสิทธิ์เอาละครับผมก็แปลนะครับผมฝากข้อความไปให้เลยรัฐบาลเพื่อไทยครับอันนี้คือเสียงจากบริสุทธิ์จากต่างประเทศนะครับเขามองอย่างนี้นะครับเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับอาจารย์เบลล์ I think personally that Yingluck's claims to be in favor of human rights are dishonest because she's basically turning a blind eye to the abuse of human rights of less majesty prisoners who are suffering in prison and not being given their dignity, not being given their basic rights, which she says that she's in favor of. And I think that Yingluck needs to be challenged on this. Her government needs to be challenged on this by her own supporters. We can't expect the royalists to do that because they want prisoners to be treated even more cruelly. But we were expecting more from Yingluck, and I think that people, her own supporters, should put pressure on Yingluck to do something about these issues. But unfortunately, in the new royal order, what Yingluck seems to want to do is to please her royalist masters. She's afraid to confront royalists on the issue of 112 and less majesty. ว้าวโอเคครับพี่น้องครับเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยอาจารย์บอกว่าเนี่ยรัฐบาลนี้รักไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์นะครับเพราะไม่มีความสนใจต่อปัญหาของพี่น้องเราที่ถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีแล้วก็ถูกละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนนะครับสิ่งที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เขาไม่ทำเนี่ยจะให้ทางเจ้าทางวังเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือมากดดันให้มันเกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องเราที่เป็นคนสนับสนุนพรรคเพื่อไทยนั่นแหละจะต้องออกมาทำหน้าที่ในการกดดันให้เกิดการปฏิบัติของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ในการแก้ปัญหานะครับแล้วก็ ตอนท้ายเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าครับสิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์เขาทำเนี่ยแทนที่จะมาทำหน้าที่ในการปกป้องประเทศไทยปกป้องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเธอกลับไปหมอบกรานนะครับไปเอาใจเจ้านายเหมือนทาสที่พยายามจะเอาเหมือนขี้ข้าที่พยายามเอาใจเจ้านายซะมากกว่าที่จะทำหน้าที่รับใช้ประชาชนอาจารย์เมโย Okay, can we draw a conclusion to the lecture? Please, thank you. Well, to conclude, I think that we have to agree on this. Yingluck is not interested in helping less majesty prisoners. She certainly hasn't demonstrated any pity for them. At the beginning of her tenureship, she showed emotion when she saw injustice. She cried, but she's toughened up incredibly fast during the last 9 months. And I think she's toughened up a bit too much, and she's forgetting that people really are suffering in prison away from their families. I think it's fair to say that Yingluck supports Article 112, and that it's unlikely that she will ever change it for political reasons and because she's afraid. But Thai people want this law to be changed. They voted her to do that, and she has to confront this issue. She needs to stop running away from the issue. Red Shirt must put pressure on Yingluck to keep her promises. She made those promises before the election, and she needs to do what she said she was going to do. Her alliance with royalists needs to be challenged. This new royal order in Thailand needs to be challenged by people because Yingluck promised. Doctor. Thank you very much. อาจารย์สรุปนะครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่มีความจริงใจต่อกรณีของการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับเธอไม่มีความเห็นอกเห็นใจพี่น้องที่ได้รับทุกโศกจากตรงนี้
ตอนที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยเธอก็ดูเหมือนจะแสดงความมีอารมณ์อ่อนไหวต่อความลำบากของพี่น้องมันคงจะเป็นตอนน้ำท่วมนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะทับเป็นนับนะเกินไปละเธอเริ่มจะใจแข็งกร้าวเกินไปละแข็งหยาบนะใจแข็งเกินไปไม่ค่อยมีความละเอียดอ่อนกับความทุกข์ยากของพี่น้องเท่าไหร่นะความกรณี112เนี่ยนะครับนะก็กลัวไม่อยากจะแตะถ้าทางคงจะไม่มีความเป็นไปได้ว่าเธอคงจะไม่แตะไม่กล้าไม่ทำเพราะเกิดความกลัวนะครับแต่นี่เป็นสิ่งที่คนไทยต้องลุกขึ้นมาแล้วมันเป็นสิ่งที่คนไทยเขาต้องการล้มเลิกนะกฎหรือว่าแก้ไขมาตรา112เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเดินหน้าต่อไปคนเสื้อแดงเนี่ยครับจะต้องลุกกันขึ้นมานะครับต้องกระตุ้นให้เกิดการแก้ไขให้ได้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่พี่น้องเขาลำบากทุกเข็นต้องอยู่ห่างบ้านห่างช่องได้รับความลำบากกายใจนะครับนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ได้แล้วนะคุณยิ่งรักเนี่ยจะต้องถูกกดดันให้ต้องทำหน้าที่ไม่ใช่อยู่กับการอวยเจ้าไปอย่างเดียวเอาใจเจ้าอย่างเดียวเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนะครับมันเป็นสิ่งที่คนเสื้อแดงเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาแล้วต่อสู้และกระตุ้นกันให้เต็มที่ครับอาจารย์Emilio Okay, so the question that everybody's asking is, what can we do about it? What can those of us who support political prisoners and the abolition of lèse majesty law do now? Well, I'll tell you what we shouldn't do. We shouldn't attack Yingluck, because that's the job of the royalists, and that's not going to advance our cause. Okay, we shouldn't attack Yingluck. Instead, people should join us in the new spring and summer campaign of disobedience on the internet. We are currently uploading 100 web pages, banned lèse majesty web pages onto the internet. We started last week, and Malika Boon will be pleased to know that we have uploaded 1,000 web pages onto the internet. We are also very active on Twitter and Facebook, taking all the type of precautions that are necessary. Of course, we don't want more arrests, although we think that there will be arrests pretty soon. Oh, thank you. ว้าวแล้วคำถามสำคัญคือว่าถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะทำอะไรกันดีโดยเฉพาะฝ่ายที่ต้องการสนับสนุนให้มีการพิจารณาสิทธิมนุษยชนนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการละเมิดหมิ่นเจ้าเนี่ยนะครับอาจารย์บอกว่าน่าคิดนะครับที่ฟังพูดมาทั้งหมดเนี่ยคุณยิ่งรักอาจจะรู้สึกว่านี่คือการโจมตีแต่จริงๆอาจารย์บอกว่าพี่น้องแสดงเราเนี่ยนะพี่น้องที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยอย่าโจมตีคุณยิ่งรักเพราะนั่นเป็นงานของสลิมอยู่แล้วก็คือไม่ทำลายคุณยิ่งรักแต่ขณะเดียวกันนี่นะครับขอให้มาร่วมกับองค์กรที่อาจารย์กลุ่มพวกอาจารย์เนี่ยได้พยายามทำกันอยู่ตอนนี้คือการที่เอาเว็บไซต์ที่ถูกแบนถูกห้ามเนี่ยนะถูกยกเลิกถูกปิดไปเนี่ยขึ้นมาบนเว็บใหม่แล้วตอนนี้เนี่ยมีบางที่เนี่ยมีขึ้นเป็นพันแล้วของอาจารย์นี่มีเป็น100เว็บไซต์แล้วนะครับ100หน้านะครับแล้วก็มีการใช้Twitter กับ Facebook มาดำเนินการตรงนี้เพื่อกระตุ้นให้คนเห็นว่า112และการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับกรณีอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องต่อสู้กันเอาความจริงมาปรากฏนะครับอาจารย์ can you call the name of the group and the cause? Okay. Well, it's basically those of us who are anonymous on the internet. We're not any particular group. We are Westerners who are followers of Padida, Thais who think progressively, liberally, etc. It's not one particular group. I see. That would be too dangerous. Yeah, sure. กับอาจารย์บอกว่าในกลุ่มที่ขึ้นมาทำเนี่ยเป็นกลุ่มนิรนามนะครับไม่ได้รู้ว่าใครเป็นใครคือไม่เปิดเผยตัวนะครับก็เป็นกลุ่มของคนตะวันตกนะครับหลายคนที่มีความเห็นตามกลุ่มคนไทยหัวก้าวหน้าอย่างคนที่มาเริ่มต้นโพสต์รูปอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะครับก็จะพยายามทำกันต่อไปโดยที่ไม่เปิดเผยตัวเพราะนั่นจะเป็นอันตรายเราไม่ต้องการให้มีการถูกจับคุมขังแต่เราต่อสู้เพื่อสิทธิความชอบธรรมของความเป็นมนุษย์แล้วก็ต่อต้านกฎหมายที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับอันนี้ก็ผมก็เขียนสรุปเป็นคำพูดของตัวเองให้อาจารย์นะครับมีกลุ่มที่เขาทำงานทางด้านนี้นะครับ If people want to follow the work by you could you please share with us the links which links links to the web pages that have been banned Oh sure all they have to do is visit this university we post the links of all the web pages that we have uploaded
we post them there, and we also post them on Nopochor USA, and I post them on my blog. Every day we upload 100 web pages onto the internet, and we post the links on Nopochor USA, on the University for Democracy, the Revolutionary University for Democracy, and on my blog, Stop Less Majest. Oh, thank you. ครับอาจารย์ผมก็ถามอาจารย์ว่านี่ถ้าคนต้องการจะดูว่าเว็บไซต์เหล่านี้หน้าตาอะไรมันเป็นยังไงซึ่งเป็นสิทธิ์ของเราที่รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับว่าทำไมถูกแบนถูกอะไรพี่น้องมีสิทธิ์ที่จะพิจารณานะครับดูแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันเป็นสิทธิ์ของพี่น้องแต่พื้นฐานในการที่จะรับรู้บริโภคข้อมูลทางข่าวสารต่างๆนะครับก็ถ้าต้องการทราบเนี่ยอาจารย์เอาลิงก์ไปใส่ที่มหาวิทยาลัยประชาชนผมก็เอาไม่มีปัญหาได้เลยนะครับเป็นสิทธิ์ของพี่น้องที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแล้วก็มีที่เว็บนปช USA แล้วอาจารย์ก็มีที่ Stop Less Majesty ซึ่งเป็นบล็อกของอาจารย์ตรงนี้พี่น้องก็ติดตามดูนะครับจะได้ไปดูว่าไอ้ที่รัฐบาลบล็อกมันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับไอ้ที่บล็อกที่ว่ามาเนี่ยถ้ามีกรณีที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันมีข้อมูลข้อเท็จจริงเชื่อได้อะไรปานไหนเป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนนี่คือจุดยืนของมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับความจริง truth facts คือสิ่งที่เราตามหานะครับอาจารย์Emilio Okay, so what can people do individually as part of this disobedience on the internet campaign? Well, making sure that they're well protected, that their IP address does not appear, and that they've protected themselves against cyber scouts. They can criticize King Bhumibol. They can criticize him for having said that he would release Lèse Majesty prisoners, and he doesn't. They can criticize him for his attitude towards royal pardons and Lèse Majesty, etc. They can criticize him legitimately for that. They can challenge Lèse Majesty law directly on the internet, and they can state their reasons why they disapprove of this law. I think what people should not do is remain silent for any longer. The issues of human rights, Lèse Majesty, need to be spoken about again. Yingluck is obviously not going to do anything about that, so it's up to us to bring this issue to the attention of people. Yingluck has to assume her responsibilities, and she has to keep her promises, her pre-election promises. What Thai people want is leadership, not a pretty doll that dresses up in different clothes and smiles, because that's not the job of the Prime Minister. If she wants to be taken seriously, her attitude needs to change, especially her attitude towards royalists who seem to use a combination of intimidation and violence against anybody who has progressive ideas in Thailand. Thank you very much อาจารย์บอกว่าเนี่ย มีข้อเตือนใจสำหรับพวกเราแต่ละคนเนี่ยถ้าจะต้องมาช่วยกันต่อสู้ทางด้านนี้แสดงอาการไม่ยอมรับการกดขี่ด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับก็อาจารย์ก็เตือนว่าอันดับแรกเนี่ยอย่าทำผิดกฎหมายแล้วก็อย่าให้จับได้นะครับถ้าจะต้องยังไงก็ป้องกันตัวเอง IP เนี่ยก็ซ่อนซะนะครับแล้วก็อย่าไปพูดวิจารณ์ผิดสิ่งที่ผิดกฎหมายครับท่านสามารถจะพูดวิจารณ์ได้เช่นว่าถ้าพูดบอกว่ากษัตริย์เนี่ยนะเคยพูดไว้อย่างหนึ่งว่าจะไม่ให้มีการฟ้องร้องแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหคดีความต่างๆเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกฟ้องร้องแล้วก็อยากให้ตัดสินคดีเอาเข้าเป็นคดีความแต่ว่ามันตรงข้ามกันเนี่ยเราก็เรียกร้องตรงนี้ได้หรือว่าการวิจารณ์ว่า112เนี่ยนะครับ112เนี่ยมันไม่เป็นกฎหมายที่เป็นประชาธิปไตยเราวิจารณ์กฎหมายที่ตรงๆเรา challenge เราท้าทายกฎหมายนี้โดยตรงนะครับมีหลายเรื่องนะครับที่เราสามารถจะพูดได้เลยโดยที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับเป็นเรื่องถูกต้องตามกฎหมายเป็นเหตุเป็นผลขอให้มีเหตุมีผลนะครับนะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าสิ่งที่ไม่ควรจะทำอย่างยิ่งคือการอยู่นิ่งเฉยนะครับยิ่งรักเขาไม่ทำแน่นอนถ้ายิ่งรักไม่ทำเราจะต้องลุกขึ้นมาทำกันเองนะครับแล้วสำหรับคุณยิ่งรักเองอาจารย์ก็บอกว่าควรจะต้องเปลี่ยนทัศนคติหน่อยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยทัศนคติที่ไปอวยเจ้ากันเหลือเกินสุดลิ่มทิ่มประตูเนี่ยนะครับแล้วก็ลักษณะของเจ้าที่มันมาทำลายใช้ความรุนแรงใช้การข่มขู่พี่น้องประชาชนนะครับอันไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันจะทำให้ภาพการเป็นผู้นำการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณยิ่งรักเนี่ยดูตลกไปเลยการแต่งตัวสวยๆการไปพูดเฉิดฉายการอยู่เหนือปัญหาเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่ดีของการเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็เป็นข้อฝากจากอาจารย์Emilioนะครับอาจารย์ wonderful session today really Thank you I hope it's been productive and useful It has been this is highly valuable I guess it's just straightforward it's stuff that
Thais have thought about, but you know, a lot of times they are a little confused whether they should come out and say all these words, you know. Yes, because now's the time. Now's the time to come out and say these things, Dr. Kendin, because what we have in Thailand is a political fudge. It's a political fudge which is not helping. It's not helping political prisoners. It's not advancing the cause of human rights in Thailand in any way. ครับอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาพูดแล้วครับผมก็บอกคนไทยอาจจะยังไม่แน่ใจว่าควรจะโจมตีคนกันเองหรือเปล่าคุณยิ่งรักหรือเปล่าอาจารย์บอกว่าต้องทำนะครับแล้วถ้าเราไม่ทำกันต่อไปนี่พี่น้องที่คนไทยที่เขาถูกกดขี่ข่มเหงด้วยกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมอะไรเงี้ยเขาก็รับโชคชะตากรรมกันต่อไปการเมืองมันจะช่วยอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องเราต้องลุกขึ้นมาพูดลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมาช่วยกันต่อสู้เพื่อพี่น้องเราเพื่อประเทศชาติของเรานะครับผมก็บอกวันนี้อาจารย์รายการของอาจารย์ตรงดีมากและเป็นสิ่งที่คนไทยอยากจะพูดนะแต่หลายคนไม่แน่ใจว่าจะพูดหรือเปล่าอาจารย์ย้ำนะครับว่าถึงเวลาพูดได้แล้วถึงเวลาลุกขึ้นมาทำอะไรกันได้แล้วนะครับอาจารย์ yes do you have anything else Yes, I would just like to congratulate Yingluck one more time for the wonderful royal honor that she has received. Well done for her outstanding services to the Crown and to the King of Thailand. Well done, Yingluck, on your Knight of the Grand Cordon Special Class. Congratulations. อาจารย์ประชดนะครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับการได้เครื่องราชระดับสูงๆนะแสดงถึงอะไรบางอย่างตรงนั้นนะครับก็เป็นการประชดนะครับอันเนี้ย ouch คุณยิ่งรัก I guess these are the words you need to hear you know all good friends in fact would dare to say things you know in order to make the situation make the friend better and I guess all of what you have said today would be really constructive and helpful for Kun Yingluck and her administration now that she is strong I think it's time for her to start thinking about her real identity as a Prime Minister of Thailand and how she would like to go down into the record book of the Thai history as the first Thai Prime Minister, female Prime Minister. Yeah, instead of that, she's going to go down in Thai history as the Prime Minister who ignored the wishes of Thai people when they proposed changes to 112. Sure. ถ้าไม่ทำอย่างนั้นอาจารย์ก็บอกว่าก็จะลงไปในประวัติศาสตร์ว่าแทนที่จะเป็นผู้หญิงนายกผู้หญิงคนแรกที่ทำงานอย่างดิบดีอย่างเยี่ยมเลยจะกลายเป็นคนแรกที่ อยู่ตรงกันข้ามเลยนะครับก็เป็นคนที่ขึ้นมาไม่ได้เรื่องเลยราวนะละเมิดสิทธิมนุษยชนเอาใจเจ้าประวัติศาสตร์จะบันทึกไว้อย่างนั้นนะครับคุณอยากเป็นแบบไหนล่ะอันนี้ก็ฝากให้คุณยิ่งรักนะครับและก็คงเป็นคณะรัฐมนตรีและทางคุณทักษิณด้วยแต่เราไม่พูดถึงทักษิณวันนี้เพราะว่าไม่เกี่ยวกันอาจารย์ได้บอกแต่ต้นว่าเราพูดถึงยิ่งรักเพราะนายยิ่งรักเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับอาจารย์ไม่รู้ Yes. That's it. Thank you very much. All I wanted to say was what I've said. It's not an anti-Yingluck thing, okay? This isn't about anti-Yingluck. No. We need to go for her friends. We need to go for the friends that she's rubbing shoulders with. Those are the people that she's trying to please. And what I'm basically saying to people is that sucking up to the royalists will end in tears. It will end in tears before tea time. It's not the correct strategy. She should stick by the people who voted her in with the agenda that they gave her. They gave her a mandate and she should stick to that mandate. She promised human rights. She promised rights for women. She promised to review lèse-majesty law, and she's going back on her word. And Thai people need to wake up from this fantasy, because she's wrapping Thai people up in cotton wool with her dresses and her pretty face, and she's putting them all to sleep. Wow. I wish I could translate this word by word and really share this with people. อาจารย์สรุปได้ดีมากครับภาษาอังกฤษนะกินใจมากอาจารย์บอกว่า ที่เรามาทำตรงนี้ไม่ใช่เป็นการแอนตี้คุณยิ่งรักนะครับเราไม่ได้ต้องการทำลายคุณยิ่งรักแต่ว่าจริงๆประเด็นมันอยู่ที่คนที่คุณยิ่งรักไปอยู่เป็นเพื่อนเป็นไปรับใช้ไปอะไรเขาอยู่นะครับการทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณยิ่งรักเนี่ยล่มสลายนะครับเขาบอกว่าน้ำตาจะร่วงก่อนจะถึงเวลาทานน้ำชานะครับ that you're British you talk about tea time นะ
I'm just translating that น้ำตาจะมาแปลว่าถ้าคบกับเจ้าเนี่ยคุณนิรักมีแต่จะเสื่อมสลายนะครับจะเสียใจนะครับควรจะอยู่กับพี่น้องประชาชนแล้วอย่าไปทำตัวเป็นคนเป็นแฟนตาซีนะครับแต่งตัวสวยๆทำภาพลักษณ์สวยๆแต่ว่าไม่ทำอะไรเนี่ยเขาบอกไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีประโยชน์หรอกครับเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะทำให้คนไทยนี่ก็ไม่ควรจะเชื่อแค่เป็นหลงแค่ภาพตรงนั้นเพราะว่าถ้าดูเคลิ้มกับภาพตรงนั้นเดี๋ยวก็อาจจะถึงล้มวูบลงไปนะครับโดยที่ไม่รู้ตัวก็แล้วกันเพราะนั้นเนี่ยเป็นข้อเตือนใจจากอาจารย์เอมิโลนะครับสุดยอดเลยจริงๆวันนี้นะครับอาจารย์เอมิโล It has been a wonderful session and I think a lot of your words here should be translated directly into Thai words so that people can read. They are simple words but they are right on target. So I really appreciate your preparation and your kind words about with the hope that Thailand will get better and I can definitely see your goodwill in all this. Thank you so much on behalf of all Thais, on behalf of students at the Thai People's Revolutionary University for Democracy and for our team. I guess it's now time for us to say goodbye to our fans. Thank you so much for following the program until now, which is pretty late in Thailand. And Ajahn Emilio has spent almost 2.5 hours with us. Thank you so much for your time, Ajahn Emilio. I can't be more grateful for your dedication and your very wonderful lecture. Are you there, Ajahn Emilio? Ajahn? Usually we would expect the program to last about an hour or an hour and a half. Now we've gone to 2.5 hours. Ajahn Emilio has dedicated his time for this. I hope it doesn't really take up his time and his other obligation of the day. Ajahn Emilio. Alright, I guess on behalf of Ajahn Emilio, I'm gonna say thank you to you all who... Oh, okay, he's back. Yes, hello. Alright, I just told the audience, the fans, how grateful I am as the president of the university for your dedication to the course and your wonderful lecture today. Oh, thank you very much. Can I just remind people before we go that next week we have another session. We have another lecture. It's on the 2nd of April. Okay, that we finished for March, but on the 2nd of April we've got another lecture. It's entitled "Should Thailand Become a Republic?" Sure. Yes. อันนี้พี่น้องครับสัปดาห์หน้าอาจารย์ยังมีน้ำใจนะครับบอกว่าอย่าพลาดนะครับคราวหน้าเนี่ยประเด็นสำคัญเลยว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นสาธารณรัฐหรือไม่โอ้โหนี่พลาดไม่ได้เลย I guess we have more fans even more fans next week so that's really interesting topic. Yeah, maybe I think I do look at the stats. We have more fans this week and last week than the very first week when we started and the first 2 weeks actually. So I do expect more fans to come and in fact the clips have been spread all over the places. I have received wonderful positive feedback. Oh, cool. Yep. And cool. They all thank you for your dedication and your very precise and then sharp comments on all these issues. Well, thank you very much for organising these lectures, Doctor, because I think that it's good that everybody gets to hear different opinions, because that's what encourages people to think. If you only hear one version of the truth, then things don't really make any sense. It's good that people tune in and listen to us. Sure. And Thais have found a lot of excuses for the Pheu Thai administration, Yingluck administration, the Pheu Thai party, Kun Thaksin, and even for Kun Yingluck alone. So, it's good to really hear something
totally different. I'm not totally different, but something this precise, from you. Yeah. Our intention was never to anger people. Okay, the purpose of this lecture was not to anger or to divide people. Those who want us to stay quiet because they say, it's coming in the future, don't worry, you make the changes. Okay, that's fine, but we don't want to do that. We don't want to stay quiet and wait and hope. This lecture is like a little push for Yingluck, and if she remains with the same attitude, we will give her another little push, and we will start kicking at the door until she starts listening to us, because I think she's underestimating us. And we want to encourage her to listen to all sides. Wonderful. อาจารย์ย้ำนะครับว่าที่เรามาทำเนี่ยนะครับไม่ใช่ต้องการที่จะทำให้เกิดการแตกแยกนะครับพี่น้องที่ยังอยากจะอยู่เงียบๆกับให้รอให้คุณยิ่งรักทำงานก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่พวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นตรงนี้เหมือนกันที่จะต้องลุกขึ้นมาพูดแล้วมันก็ถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องมาพูดกันแล้วนะครับถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดผลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำแล้วคุณยิ่งรักก็ต้องหัดที่จะฟังเสียงเหล่านี้นะครับอาจจะมองว่าพวกนี้คนไม่เท่าไหร่ไม่มีค่าอะไรแต่จำไว้ว่าพวกเราจะพูดกันต่อไปแล้วก็ถ้าสมมติว่ายังไม่เกิดผลเราก็จะถึงขนาดนะลุกขึ้นมาแล้วทำให้มันมากขึ้นให้มันดังขึ้นอาจารย์ใช้คำว่าเตะประตูนะครับนะนี่ก็ลองรับไปฟังนะครับโอ้โหผมถือว่าเป็นประเด็นที่มันมีประโยชน์มากกับรัฐบาลคุณยิ่งรักดีกว่าที่ไปฟังการเดินยอการพอใจคุณสวยคุณดีคุณน่ารักเข้าท่าอย่างนั้นนี่ปลอบประโลมใจกันไปวันๆแต่ทิ้งเรื่องต่างๆเหล่านี้ไว้ใต้พรมครับอาจารย์ we have come to the closure today. Okay. I would love to thank you for all your time. We've taken 2.5, almost 2.5 hours of your time. I really appreciate it. No. I'm sorry if... Oh, don't worry about it. Oh, it's okay. All right. Last time, I guess you had to hurry for something else, but I really appreciate your time, the preparation, the effort, and I think the heart that you have for our brothers and sisters in Thailand and for the cause of the nation itself. Absolutely. Okay. I owe it to some of those people who are in prison not to give up on them, and I'm not going to give up. That's a promise. I made that promise, and I'm not going to abandon anybody. But can I just ask you finally, are there any more messages for us? There may be actually at the board and also the Mot Dang Lom Chan Facebook. Well, some people still hopeful. We believe Gunnataya Tip Thong saying, we still believe, Thaksin and Yingluck administration still hold the same goals as we do. It's just the matter of time and of opportunity. When it comes to women's rights, they have done quite a bit. I can affirm that because I've just become part of the group. I think, and she has just joined the group petitioning for the review of Article 112. And she said she's just been part of the group working on human rights. I think the group of women of villagers across the nation working on women's rights and all that. But she said for Article 112, it's not anything that you can do right away. Well, that's totally the opposite side of the views. Well, you know me, Dr. Pyongdeng. I don't accept defeat. Right. There are things we can do about Article 112, and we're doing it. And they'll have to listen to us. We're not going to accept this. Oh, it's a difficult issue. We're not going to accept arguments like that. Sorry. Of course. I just want to show that, some Thais do have that attitude. They're still faithful in the will and the potential of the Yingluck administration to solve all these problems, given time and given the right circumstance. Yeah, and hoping that everybody will forget? No, it doesn't work like that. If you stay quiet, you become weak. That's the consequence of not doing anything, sitting passively waiting for somebody else to do it. Right on. Let me translate your last bit. I think it's important.
ผมก็บอกไปว่านะอาจารย์ก็ก่อนจะจบอาจารย์ก็ยังให้เวลานะครับบอกไม่มีปัญหายินดีเต็มที่ผมก็ขอบคุณไปแล้วอาจารย์บอกว่าผมก็ยกความเห็นของพี่น้องคุณนาตยาทิพย์ทองบอกว่าโอ้ยังเชื่อยังไงคุณทักษิณคุณยิ่งรักษณ์ก็ต้องมีเป้าหมายเดียวกับเรานะเขาต้องทำให้อยู่แล้วแต่รอจังหวะและรอโอกาสเรื่องสิทธิสตรีก็ยืนยันว่าได้ทำไปแล้วได้เข้าไปร่วมแต่112เนี่ยนะครับก็มันไม่ใช่เรื่องทำได้ทันทีอาจารย์อเมโลบอกเลยว่าอันนี้ไม่เห็นด้วยนะเรื่องจะรอแล้วก็ไม่ทำเนี่ยมันไม่ได้หรอกฮะจะรอให้เขาทำนี่มันไม่เกิดผลแน่เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะใครไม่ทำก็ไม่ทำแต่ว่าอาจารย์เขาบอกยืนยันจะต้องสู้ต่อไปจนกว่าจะได้สิทธินะได้รับในสิ่งที่พี่น้องเราสมควรจะได้รับนะนั่นคือการช่วยเหลือให้เขาได้รับความยุติธรรมจากระบต่างๆกฎหมายตามกฎหมายของไทยนะครับอาจารย์อเมโลI guess we have reached 2.5 hours exactly right now. Yeah. In that time, and perhaps Anadit has probably aged about a year or two. อาจารย์บอกว่านี่เราใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่านะ Stress. บอกว่าในรายการนี้คงทำให้คุณอดิตเนี่ยแค่2 ชั่วโมงกว่าเนี่ยคุณอดิตแก่ไป 2-3 ปีเลยครับอันนี้ก็จะยั่วกันไปนะครับไม่ก็วันนี้รายการมีประโยชน์มากอาจารย์เอเมโล It has been wonderful. I really appreciate everything, and really I hope this clip will help Kun Yingluck really see herself in the mirror. And this is a clear and unbiased mirror that can reflect her own image as a Prime Minister of Thailand. She has been perhaps, happy with the review and the admiration she receives from foreign leaders and from her supporters in Thailand. But I guess the words from friends like you, I think that are offered today would be of great help to her at this point in time. Are you there, Doctor? Yes. I guess we... Okay, I think that's a wonderful way to end. It's true. Yingluck should reflect on her achievements and her promises and take a long, hard look in the mirror. I completely agree with you. Thank you for that. Thank you, and we definitely will come back next time for the new topic. Should Thailand be a republic? Can't wait until that, and until then. Me too. All right. So today we end our program not with the song, but we're going to end with the song, Thai song, not your song. Let the sun shine, because the sun has already shone for some time now. The song is called จุดหมายปลายทางของหัวใจ the destination, the goal of the heart. And I hope the goal of our group and Thais would be to help our friends in prison and to help establish justice and democracy in the Thai society and respect for human rights. อาจารย์มิโล Yeah, and to get them out of prison. Yes, indeed. To get them out of prison and to get this law changed. Right, indeed. Until next time, Ajahn Emilio, thank you so much, and thank you everyone. Good night for Europe, not yet, but I guess good night for Thailand, right? Good morning, late morning, America, and good late afternoon, perhaps good evening for some parts in Europe. Thank you, and สวัสดีครับ สวัสดีครับ